Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata mai kidavaki kemuni tale tiko yani kei na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni If you've been in a car accident, don't call an attorney. Ni vosota, yakavi ni Vakaraubuka edaidai na ika16 ni siga ni vula o Feperueri. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko se i vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Duidui tiko na siga, duidui na vanua, duidui tale tiko ga na gauna. Ia eda vakavinavinaka ni soli tiko na icegu ni bula ka rawa ni da mai veisemati tale tiko kina ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Kevaka e se qai matai ni gauna o ni sema mai kina, au kidavaki kemuni kau sureti kemuni mo ni qai wasea toka yani na nodatou vatavata, dua toka na like, dua na share. Ke ni qai vakamuri keitou tale tiko ga mai, follow us, ka vaka tale ga kina na YouTube channel. Ke rawa ni o ni qai subscribe toka ki na YouTube channel, daumaka sara, ena veivuke sara tiko vakalevu ena kena vakatetei tiko yani na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Au kidavaki kemuni, ni bula, ni bula vinaka, veitomani tiko yani ena iwase ni gauna vinaka oqo, na qai laki cava sara tiko ena 7 na kaloko ena bogi nikua. Ia nikua vica toka, rua toka na noda vulagi, na noda vulagi kau sa biuta toka yani ena nodatou vatavata vei kemuni na sa mai tiko voli oqo i Merika. Kila ni na vuqa vei keda e dau tu na noda vakatataro me baleta na immigration, me baleta na kena rawa na pepa, cava beka na noda dodonu. Tu beka na noda dodonu se sega, na veitaro kece oya e rawa ni na mai veivakararamataki tiko yani kina na noda vulagi ka da na mai veitalanoa tiko oya ni sivi na 4 ena 10 na miniti, dua na marama ka sa kilai tale toka ga ena nodatou, ena kedatou maliwa na iTaukei se na gone ni Viti datou tiko voli oqo i California. Na marama oqo, Miss Florence Nedi, e sa veivuke sara vakalevu ki na vuqa vei keda, kena mai rawa tiko na pepa, so na vakatataro e tu, ia oqo gauna vinaka mo ni vakauta mai kina na nomuni vakatataro, baleta e dua na ka tale ga au kila ni vuqa vei keda eda sa mai kila tale tiko ga, se so beka e sega tiko ni ra se kila, oya ni da na saga me da gole yani vei ira na loya, me kevaka mada ga e tiko na nomu vakatataro, na sauma na nodra gauna, e. E tiko na consultation fee. Ia, koya e vinaka kina mo ni na sema mai ena yakavi nikua. Au kila ni na tiko beka na, o ira na weka, vei kemuni na tiko mai Viti, kevaka era sa tiko yani e yasana oqo na weka, ni na via vukei ira ena vuku ni kena mai saumi tiko na vakatataro eso, rawa ni ni qai sema kece tiko mai ena yakavi nikua, oya ni sivi na 4 ena 10 na miniti, da na mai veitalanoa tiko kina kei Miss Florence Nedi, na e dua na loya ni immigration se na curu vanua. Ia, oti oya ni sivi na 6, e dau rogoci tiko na noda iwase ni gauna oqo ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Ena veiyakavi ni Vakaraubuka na Veiloganiu, ia nikua me vaka ni osooso tiko na noda vulagi, da na qai veitalanoa rawa sara ni oti na 6. Gauna sa na suka kina na cakacaka, sega ni veiqaravi tiko koya na tabana se na loganiu levu duadua eda kila tu i Merika, oya na caregiving. Qo e dua tale na tabana me veiqaravi kina o koya, au kila ni na lewe vica sara tiko beka ga na gone iTaukei sa ra mai curu tiko se ra sa cakacaka tiko ena tabana ka veiqaravi tiko kina o koya ena gauna oqo. Koya au sureti kemuni mo ni sema mai ena noda Veiloganiu ena qai rogoci tiko ena 6 na kaloko. Kei na veiulutaga eso sa vakarautaka tiko me da na veiwaseitaka tiko ena yakavi nikua, vaka tale ga kina na veisere kece sara e sa vakarautaki tiko me da na wasea vata mai na ilutua tiko ni tavi ena yakavi nikua. Ni sema tiko ga mai, dua mada noda itavi sere, kau na via vakabula tiko yani kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tiko yani qo nomuni itokani Una Vunidakua, ni bula vinaka. Au solia sara kina na Ai, dou bula. Sa vakacava tiko beka na vaqara cakacaka? Io, dou bula vinaka. Sa toso vinaka sara tiko. Sa qai rawarawa qo ni sa qai yaco mai na work permit, e? Isa, vinaka. Ena sega tale ga ni leqa o nomudou nana lailai. Veitalia mada ga ni sega tiko na pepa. Oi, sa dina. A yawa sara ga. Ia, ena veivuke sara vakalevu kevaka meda kila rawa toka eso na ka me baleta na cakacaka era tu qo, e? Io, dina sara ga. Vinaka gona ga meda dau vakarorogo ki na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na cava? Na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na porokaramu vakarautaki ka dau veitalanoataki kina na veika me vukea na noda vaqara ka qarava na itavi vakacakacaka eso e Amerika. Rogoci ena veiyakavi ni Vakaraubuka ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemudou e Amerika, sivi na 1 ena 10 na miniti ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Viti. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatauci ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Daumuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Dau rogoci kina na veiulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matanalevu. Ulutaga ni toso ki liu, veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoca ni sivi na 1 ena 10 na miniti e Viti ena veisiga Tusiti, sivi na 5 ena 10 na miniti ena veisiga Moniti e Merika. Na Daumuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Rogoca duadua ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea. Au kalougata niu raici kemuni, wai ni mata dina na ni galili. Au a na balavu dina vakabibi, sobo i Salewa, niu domoni koni. Ko ni gone yalewa sara beka mai vei, Vuka na yaloqu niu sega ni tiko dei, gadreva noqu bula meu kena itaukei. Ligamuni tamaya meu vakamenemenei. Noqu raici iko ni ko laki yabe mai, au vakabula yani levu noqu kauwai. Daru lululu rawa tu na veikilai, matamuni kamica sa vuloni mequ wai. Au vakataroga ena levu ni nonovo, na nomuni lewa kei na nomuni ko. Sau ni noqu taro niu mai matavanoqo, e sa wairara, sa rauta ga mo rogo. Au vakataroga ena levu ni dodomo, na nomuni lewa kei na nomuni ko. Sau ni noqu taro niu mai matavanoqo, e sa wairara, sa rauta ga mo rogo. Madi sere ana ke ko ni vosa macala, bolea meu qaloa yani na yatu Yasawa. Meu laki silima na tobu karakarawa, mokoti iko lewa meu na qai kalougata. Au vakataroga ena levu ni nonovo, na nomuni lewa kei na nomuni ko. Sau ni noqu taro niu mai matavanoqo, e sa wairara, sa rauta ga mo rogo. E sa wairara, sa rauta ga mo rogo. Sa rauta ga mo rogo. Sa dina sara ratou mai kauti keda tiko vakamalua ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai na Police Jazz Band. Au kalougata niu raici kemuni ena yakavi vinaka nikua, sa mai vata qo e 26 na miniti me 4 na kaloko. Au kalougata niu mai dabe tiko ena idabedabe qo ka rawa ni da veisemati tiko kina ena yasai vuravura cava ga o ni tiko kina, o ni qaravi tavi tiko kina, vakavinavinaka ni rawa ni da mai veisemati tiko ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Au veisureti tiko yani mo ni sema tiko ga mai, sivi na 4 ena 10 na miniti keirau na mai veitalanoa tiko kina kei na dua na loya ni immigration, ka au kila ni vuqa tale ga vei kemuni o ni sa na kilai koya toka. Vinaka vakalevu Nau na volavola tiko mai. Au kila ni so beka vei kemuni o ni a sa gole oti vua, so beka o ni a sa sauma tu na veika eso ni veiyalayalati kina. Kevaka e tiko nomuni vakatataro, ni vakauta ga mai vei au, rawa ni o ni text mai ki na 498 841 3385. 498 841 3385. Rawa niu na qai tarogi koya rawa toka ni bera ni keirau qai veitalanoa yani ni sivi na 4 ena 10 na miniti. Oya na usutu ni nodatou vatavata oqo, me da mai vakararamataki tiko kina. So beka na ka e sega ni da duavata kina, ia na vinaka me da kila, tiko na e tiko na vakamacala, e se na tiko beka na vuna e yaco kina na veika eso e yaco, se na so beka na ka eda lako curuma, e. Da sega beka ni da duavata kina, e so beka na, me vaka au tukuna tiko ya, de dua, e tiko eso na ka e dodonu beka me caka, da qai sega ni cakava, se tiko beka na vuna, ia, eda na sega ni kila, dua na ivosavosa dau ra tukuna tiko eso ka keimami dau veiqaravi vata tiko ena dua tale na tabana kau veiqaravi tiko kina, era dau tukuna o ira, you don't know what you don't know, e? Ko gone, e vinaka meda dau mai veitalanoa kina vaqo me rawa ni da na kila tiko na veika eso e dodonu meda kila, e? Au vakawilika toka se au a vakasarava tiko na vica na siga au a tauvimate tiko kina, kau mani oti ga dua na porokaramu au dau taleitaka meu sarava na 60 Minutes. Au sureti kemuni mo ni dau sarava baleta eso na italanoa eratou dau laki vakaceuta mai na dau mai veiqaravi tiko ena porokaramu ya ka dau talei sara vei au. Au kila ni so na ka e sega tu ni da dau kila se da dau rogoca, rawa ni da rogoca ka da rawa ni da kila vakatitobu sara na veika eratou dau mai wasea tiko vei keda. Ia e dua na italanoa au kila, e vaka e lasa tale ga vei au niu vakasarava toka, au vakarogoca toka ena bogi vica sa oti ena porokaramu ya na 60 Minutes. Qo e dua na ka eda sega tu ni da kila, ni da dau rogoca tu o ira ka ra takoso mai na border, e? Dau tukuni tu na border. E a tale ga e dua na ulutaga e veitalanoataki sara tiko vakalevu na kena sagai tiko me tara na bai, se sa tara na bai, sega beka ni yacova sara na kena iyacoyaco na nona veiqaravi voli mai o Trump, ka sa mai da yacova tale tiko oqo na yabaki e sa dodonu se na rawa ni veisau tale tiko kina na peresitedi ni vanua levu oqo o Amerika. Dua na ulutaga eda kila ni veitalanoataki sara tiko vakalevu ka vakavu veibaka, rawa tale ga ni na vakavuna na kena, kila, na kena vakatulewataki se o cei ena veiliutaki ena vanua levu oqo o Amerika, oya na immigration se na kena tara, vakabibi tiko na kena tara na border. Ia, se na bai, na kena tara na bai ena yalayala ni vanua, yalayala ni vanua Amerika kei Mexico, kei na vanua levu ya o Mexico. Ia, ni da dau rogoca tu na yalayala ni bai, vaka da, baleta ni sa dau levu na kena itukutuku eda rogoca tu, vaka me da kila tiko ga mai Texas, e? Na vanua ya, na vanua e ciciva tu na bai levu oqo, ka vaka me tawasei rau tu na vanua levu oqo Amerika kei Mexico. Ia, oti ya na noqu qai varogoca toka, sarava toka na 60 Minutes ena vica na siga sa oti. Qo e vica na itukutuku kau turara mai kina, au sureti kemuni ni qai lai sarava me rawa ni oni na kila tale ga ka dua na ka eda vakavinavinakataka tale ga kina o keda ni rawa ni da lako ga i na embassy, da sasaga tiko ga, soli mai na visa se sega, e? Oti ya da rawa ni na tovolea tale. Ia, dua na itukutuku qo veivakurabuitaki sara ga vei au, na kena ratou vakamacalataka tiko mai na 60 Minutes qo ni 2.5 na milioni, 2.5 na milioni na iwiliwili ni lewe ni vanua mai vanua tani era takosova rawa mai na bai levu oya, e, se ra takoso rawa mai, ka ra sa mai tiko, ra qai saga tiko na, saga tiko me rawa na nodra pepa me ra mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika, 2.5 million. Ia, na yabaki sa oti ga, vakasamataka mada ya. Ia, keda ni da rogoca tiko na takoso, o ira na takoso mai ya, au sega mada ni kila vei kemudou, o yau dau noqu vakasama tu ga qo o ira mai Mexico, e, se o ira mai na matanitu va oya, South America, e, vaka i Guatemala, o Puerto Rico, se mai Honduras, o ira na matanitu va ya, ni da rogoca tiko na takoso mai, ia. Ka veivakurabuitaki qo, ni tukuni na yabaki sa oti, ni yabaki sa oti, na wiliwili levu duadua ka totolo na kedra iwiliwili ena yabaki sa oti mada ga qo, ira na lako mai China. Au kila ni vuqa vei kedatou tou sega ni vakabauta se tou sega ni cakacakataka rawa, era lai yaco mai sana ya vakacava o ira mai China, e? Ia matai, keda sa kila tiko qo na veimaliwai yaco tiko vei China kei Amerika, na rua na matanitu lelevu qo. I liu, dau tukuni ni vica vata na milioni na visa e rawa ni tuki tiko ena veiyabaki vei ira mai China me ra lako mai Merika. Ia na kena sa mai sega soti ni lakolako vinaka tiko, logaloga vinaka, sega soti ni logaloga vinaka tiko na nodrau veiwekani na matanitu levu oqo Merika kei China, e sa vakalailaitaki kina na kena soli na visa vei ira mai China. Koya, da qai, kevaka eda dau vakamuria tale tiko ga na veiliutaki se na matanitu ka veiliutaki tiko oqo, da kila tu na matanitu vakominisi e veiliutaki tu mai China, e vaka e sa toso cake tiko ga na vosavosa au rawa ni tukuna, e toso cake tiko ga na nodratou toro sobu, e. Na kena sa vaqaqacotaki na lawa, ka levu na lawa e kau tani kina na nodra dodonu na lewe ni vanua. So vei ira era sa rere, so e sega ni rawa ni ra rawata na bula era sasagataka tiko, o ira mada ga na dau vaka ira na itaukei ni bisinisi. Va oya, ia. Ko gone ya sa ra qai kunea kina o ira e dua na gaunisala me ra curu mai, me ra lako mai Merika. Vakasamataka mada oya. Dua na ka au qai talei vei au, au sega mada ni kila vei kemudou, da kila tiko mai Texas, koya e levu na kena veitalanoa ni sega soti ni vinaka na nodra veiqaravi o ira ka ra veiqaravi tiko ena bai oya, se na border, me ra veiqaravi tiko kina o ira na border security, duatani na nodra ivakarau vei ira ka ra takoso tiko mai. Ia qo, kevaka o ni na qai raica, ni na qai sarava ena 60 Minutes. Dua tiko na, e vaka me dua tiko na, e tukuni na gap, na yaca ni vanua rau sa vakatoka tiko qo, dua na gap, e? Tukuni tiko na gap, e yacana sara tiko ga The Gap. Koya e dua na vanua e lala tiko na bai, sa na vanua sa lai cava kina na bai, kei na vaka tu e dua na ulunivanua beka rawa niu kaya, e? E yaco koso toka na bai ya. Na vanua lailai ya, era sa qai curu tiko mai kina qo ira mai China. Vakasamataka mada qo. Ia, ra curu tiko mai qo, e tiko ga ena, rawa niu kaya i California, e? Na vanua me sa mai San Diego. Ia na vanua era lako sara mai China, me ra lai yacova na vanua ya ra sa qai curu mai ena gap se na vanua e lala toka vakalailai, e dola toka vakalailai, ka na vanua sa mai yaco koso kina na bai, na bai levu qo vakasamataka e 30 na fiti na kena balavu, oti ya sa qai lai lako yani ko na wire, na barbed wire. Ia, sa lai yaco i kea, oti ya sa qai, e dua toka na lalaga toka vakalailai oya, na vanua era curu rawa tiko mai kina o ira, ia vaka me tiko mai ena state i California, e. Koya ni tukuni, era curu mai o ira, eratou tu cake tu ga o ratou na Border Patrol, e sega ni dua na ka eratou cakava se me ra lai, rawa ni dua ka me ra lai lawa ni qaqotaki ira, e. E sega sara ga se ra lai valavala kaukauwa vei ira. Sega, era tu cake sara tu ga sa ra qai vakaraici ira era sa curucuru tiko mai o ira na lewe ni vanua mai China. Ia e tukuni tiko it's 60 miles of San Diego, e? Mai San Diego. Qai vakatarogi tiko e dua na cauravou e yabaki 20 ni China ka takoso mai na vanua ya. Tukuna o koya e 40 na siga na nodratou lako tiko mai me ratou biubiu mai China, me ratou yaco sara mai Merika, nodratou takosova mai na vanua ya. Ratou takosova mai na veimatanitu o Thailand, Morocco, Nicaragua, Ecuador, Colombia, Panama kei Costa Rica. Vakasamataka mada ya, e, na nodra sasaga me ra vaqara bula mai. Vica vata na matanitu ya era takosova mai ena loma ni 40 na siga, 14,000 na ilavo e lavaki vua e dua me rawa ni qai lakova mai na ilakolako ya, e. Ia, koya na gauna sa ra yaco mai kina, ra sa yaco mai Mexico, a qai vaka e dua na aua na nodra vodo lori mai Mexico me yacova mai na vanua ka ra qai lai curu mai kina ena vanua ko lala toka ya, e, ko sa dola toka ya. Ra sa qai dua na aua ya, era mai sauma tale kina o ira e 400 na dola me ra qai takoso mai. Qai tukuna o koya na marama ka veiqaravi tiko mai oqo ena 60 Minutes, tukuna o koya e va na siga na nodratou tiko voli e kea, na nodratou mai vakasaravi ira tiko na sa takoso tiko mai oqo, 600 na kedra iwiliwili kece era takoso mai ena loma ni va na siga. Oqo era wili kina, sega wale ga ni o ira mai China, io ira mai China e levu duadua na kedra iwiliwili. Oqo era curu mai kina o ira mai India, mai Vietnam, vaka tale ga kina o ira mai Afghanistan. E a na veivanua eso, au qai vakasamataka toka oqo na yabaki sa oti, na yabaki sa oti, a dua na, Dua na turaga, au kila ni au a rogoca ni a sa vakau i Viti, oti a qai, oti ga e vica na vula sa tukuni tale kina ni sa tiko tale qo, qai tukuni gona ni, tukuna o koya, o koya lai takoso mai vaya, ena tatakoso mai Mexico, ka curu lesu tale mai kina i Merika, ratou tiko yani kei na luvena. Koya, ia, levu na veitalanoa, kila eso era tukuna, sega, sega ni rawa. Ia, oti ga ya, au sa mani raica toka na turaga yani sa wavoki tale tiko qo i California, kau kila kina ni, io, kena ibalebale o koya lako dina vaya. Qo na noqu qai vakarogoca toka, vakasarava toka, qo au qai kila, au qai taura rawa kina, oi. Qarabaqi era lako mai vaya, e. Koya na vaka e dua na vanua ka dola toka oya. Era lai curu rawa mai kina, qai vakamacalataka tiko na marama qo. Ni vakatarogi ira tiko, o ni kila vakacava, baleta ni ra lako tiko mai o ira qo, vaka me kila e sega ni sabalia tu beka, se vaka me ra lako mai me ra veilecayaki na nodra lako tu mai. E so da raici ira, era vaka sara ga era sobu ga mai na rara ni waqavuka, me ra lako mai, kila vaka na noda dau lako mai. Era sobu ga i rara ni waqavuka, ra lako mai, na nodra kato era dre vinaka sara tu ga mai. Tukuna o koya, it's orderly, e? Ya na vosavosa e cavuta na marama qo, tukuna o koya, it's so orderly, everything is so organized. Na nodra curu tu mai, nodra lako tu mai o ira qo, sa qai vakatarogi ira, o kemuni ni kila vakacava na vanua ka dola tiko qo, ni mai curu rawa, ni curu rawa mai kina qo, sa ra qai tukuna o ira na TikTok. Eda kila kece tiko na TikTok, e qo e dua na kabani ka tauyavutaki mai China, na kena itaukei e tiko mai China, na TikTok, io. Ena TikTok, koya tukuna o koya e vakamacalataki sara tu ga mai kina me tekivu mai na vanua era tiko mai kina i China, na vanua me ra lakova mai, na veika me ra na namaka tiko ni na mai yaco, me yacova sara na nodra sa lako mai, me ra sa takosova mai na icurucuru ya. Sa kele tu yani na lori ni immigration, sa na border patrol, sa kele tu yani. O ira sa ra lako sara ga yani vakadodonu, sa ra lai solia sara ga na nodra, ra vakaraitaki ira sara ga yani vei iratou na border patrol, ka ra tu cake tu ya. Ia sa tekivu sara ga mai kea na kena cakacakataki na nodra asylum. Qai tukuni tiko ni dredre me soli vua e dua na asylum kevaka iko lako ga mai vakadodonu, o curu mai ena icurucuru na rara ni waqavuka, e? Se dredre e rawarawa cake ni soli na asylum kevaka e dua e lako mai vaka oya. Koya qai vakasamataka na yabaki sa oti, tukuni na yabaki sa oti, e levu duadua na iwiliwili mai China ka soli vei ira na asylum me vakatautauvatataki kei na veimatanitu tale eso. 55 na pasede vei ira ka soli vei ira na asylum, na wiliwili kece ni lewe ni vanua e soli vei ira na asylum era lako mai China, qai kena vo oya ko ra lako mai na veimatanitu tale eso, e. Ia na TikTok oya, era sarava, sa vakaraitaki sara tu ga vei ira na veika kece sara me ra na cakava me yacova na nodra mai tiko, ra mai yaco mai na vanua oqo Amerika. Tukuna o koya ni sa ra lako ga yani, sa ra vakaraitaki ira vei iratou na border patrol ka ratou sa kele tu i kea, sa ra qai, sa tekivu sara ga i kea na kena cakacakataki na nodra asylum. E 72 na aua, within 72 hours sa ra na rawa ni lako yani. Qai tukuna o koya, they can roam around America. Era qai, sa ra qai lai waraka tu na kena sa na rogoci na nodra kisi ni asylum. Qai tukuna o koya ni levu vei ira oqo era rawata na nodra kisi ni asylum. Ia, qai tarogi, vakacava o ira ka sega ni ra rawata na nodra, sega ni soli vei ira na nodra pepa kevaka era file mai na asylum? Na ka e lasa kina vei au oqo, o China sa sega tale ni vinakati ira. Baleta ni da kila tu kevaka e so era mai file taka nodra asylum, na kisi ni asylum, qai sa sega ni soli vei ira, na ka ga ena tarava yani oya ni na sa soli na deportation, e? Ia na deportation ya, era vakavodoki vinaka na waqavuka, sa ra vakau lesu tale yani na nodra vanua. Ia, o China, on the other hand, e sa sega ni tukuna o China, sega. Kua ni vakauti ira lesu tale mai ke. Koya, sa sega ni vinakati ira na matanitu Amerika, China tale ga sa na sega ni vinakati ira, sa ra qai mai tu yani, ra sa qai tu sara tu ga, sega ni rawa tu na nodra pepa. Ia tale e dua tale na tabana. Ia, au nanuma meu wasea mada ga yani, baleta ni it's quite interesting ni ra lako mai vaya, da dau rogoca tu ira na takoso mai na border, da dau nanuma tu ga ni o ira ga mai na matanitu va oya, Mexico, Honduras, mai o ira mai Guatemala, e, da nanuma ni o ira ga ia. Qo, vakadinadinataki ni o ira mai na veimatanitu tale eso, e sa ra lakova tiko mai na icurucuru oya, ra sa takosova tiko mai na border. De dua, ya beka na vuna eratou sa saga tiko ga kina qo na Republicans me na tara na bai. Ia, da rogoca tiko, ke da vakamuria tiko na veitalanoa e vakayacori tiko mai vei iratou na Republicans, na Democrats, me baleta na bai oqo, e kauta tale ga mai na mosi ni ulu, baleta e so na gauna sa vagonegonea tale na mataqali veitalanoa e caka tiko, baleta ni da rogoca tiko ena macawa oqo, sa ratou duavata yani o ratou na Democrats ena ka eratou gadreva tiko mai, se ratou vinakata tiko mai o ratou na Republicans. Oti ya sa ratou qai mai tukuna tale na Republicans, sega, keitou sega ni vinakata. Veisau tale na mua. Ia, sa vaka tu gona ya. Radio Bula Duavata San Francisco, vakanuinui vinaka tiko yani ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni nodatou vatavata ena yakavi nikua. Sureti kemuni, sema tiko ga mai, sivi na 4 ena 10 na miniti, da na mai veitalanoa kina kei na noda vulagi dokai, na loya ni immigration se na curu vanua, Florence Nedi. Au kila ni vuqa tale ga vei kemuni o ni sa na kilai koya, kevaka e tiko eso na vakatataro, so beka na ka o ni a sa lako curuma, se o ni a sa gole yani, o ni lai veitalanoa kei koya, ni qai vakauta ga mai nomuni vakatataro, text mai ena 498841385, se rawa ni o ni volavola ga mai na Messenger, au na vunidakua. Radio Bula Duavata, sa vo toka e 8 na miniti me 4 na kaloko na sere ka tarava oqo. Au na veivakabula tiko yani kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina qori. Sega beka niu raica rawa na yacamuni. Dou bula vinaka na sema tiko mai na Zion Shopping Center, sa dede. Dou bula, dou bula vinaka Yanu, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua. Dau vakatu e lutu ki au na uca cevata, na kemuni rui totoka lei. Vuni marama, tawa vakamelei dina. Na kemuni roka, iko lutu mai lagi, au mareqeta mo mai noqu. Vakacava tiko beka na vaqara cakacaka? Io, dou bula vinaka. Sa toso vinaka sara tiko. Sa qai rawarawa qo ni sa qai yaco mai na work permit, e? Isa, vinaka. Ena sega tale ga ni leqa o nomudou nana lailai. Veitalia mada ga ni sega tiko na pepa. Oi, sa dina. A yawa sara ga. Ia, ena veivuke sara vakalevu kevaka meda kila rawa toka eso na ka me baleta na cakacaka era tu qo, e? Io, dina sara ga. Vinaka gona ga meda dau vakarorogo ki na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na cava? Na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na porokaramu vakarautaki ka dau veitalanoataki kina na veika me vukea na noda vaqara ka qarava na itavi vakacakacaka eso e Amerika. Rogoci ena veiyakavi ni Vakaraubuka ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemudou e Amerika, sivi na 1 ena 10 na miniti ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Viti. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o ga gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Davuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Dau rogoci kina na veiulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matanalevu. Ulutaga ni toso ki liu, veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoca ni sivi na 1 ena 10 na miniti e Viti ena veisiga Tusiti, sivi na 5 ena 10 na miniti ena veisiga Moniti e Merika. Na Davuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Rogoca duadua ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sai kemuni. Sai kemuni. Noqu daulomani. Sai kemuni. Sai kemuni. Sai kemuni. Noqu daulomani. Tucake mada mai. Taura na ligaqu. Me daru sa na vau. Vosa ni yalayala. Kere Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Au domoni iko dina, na dodomo maroroya. Na veikilai tawamudu. Na marau ni yaloqu, isa na watiqu. Me kua ni yala ga e ke. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa dina taucoko. Sa i kemuni ena Radio Bula Duavata, ia sa i kemuni duadua ga, kevaka e sega o kemuni, sega tale ga na noda tauvatavata oqo na Radio Bula Duavata. Vakavinavinaka tiko kina vei kemuni kece sara na 71 vakacaca na udolu na lewe ni matavuvale o ni dau sema tiko mai ena veisiga. Dina ni o ni na raica mai na so na gauna, sega soti ni levu na iwiliwili era sema tiko mai, ia na ka e totoka tu kina na vatavata oqo, oya ni rawa ni o ni qai dau lai sarava, rogoca ena gauna ga o ni galala tu kina. Koya ka vakavinavinaka tiko kina na Radio Bula Duavata ena nomuni dau veitokoni tiko mai, nomuni dau sema tiko mai, ka wasea tale tiko ga yani na noda tauvatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ia, tiko ga ena vakasama oya, au via sureti kemuni se au veivakauqeti tale tiko ga yani. Kevaka e tiko beka eso na vakasama, so beka na ulutaga, so beka na vakatataro vei kemuni na tu mai ena veimatanitu eso, ena veiyasai vuravura tale eso, ni via vakatataro tu mai ena veika eso e yaco tu ena noda tauvanua levu oqo se na matanitu levu oqo Amerika, rawa ni o ni qai solia tiko mai se o ni qai volavola ga mai ki na nodatou Messenger na Radio Bula Duavata, se rawa tale ga ni o ni biuta ga mai ena noqu Messenger, Una Vunidakua, meu na qai laki vakaceuta mai na itukutuku eso da qai mai veitalanoa tu kina, me mai ulutaga tu kina ni veitalanoa ena nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ia, na yakavi nikua, rua tiko na noda vulagi ena vakaraitaka tiko mai oqo na nodatou vulagi ka dodonu me tou mai sema tiko ni sivi na 4 ena 10 na miniti, ni na bera toka vakalailai, dou kilai tu na Vakaraubuka, na veitosoyaki e sa ko ga ya. Da sa na taura toka ga vakavinaka na noda vosota vakadede ena vuku ni kena dau osooso tu na gaunisala. Ia ena qai tomani keda mai ena gauna e rawa ni ena yaco tale kina na nona valenivolavola. Sega ni na sivi na 4 ena 10 na miniti me vaka na veitalanoa taumada, ia ena qai sema tiko ga mai ni sivi na 4. Oti ya na 6 na kaloko da na veitomani tiko yani kina kei na dua na noda itokani ka sa mai cakacaka tiko vakamatanitu ena vanua levu oqo Amerika. Dua tale na loganiu oya ena nodatou iwase ni gauna ni veiloganiu ka dau rogoci tiko ena veivakaraubuka ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Nikua na via duidui vakalailai na qai tou lai veitalanoa tiko yani ni sivi na 6, baleta ni cakacaka tale tiko ga o koya. Gauna e sa na suka kina, sa na qai sema rawa mai me na veivakararamataki tiko mai, veivakauqeti tiko mai, vakabibi vei kemuni na sa gole mai, sa rawa tiko mai na green card, rawa tiko mai na pepa, rawa ni dua na tabana oya da mai vakatovolea tu na cakacaka vakamatanitu ena vanua levu oqo Amerika, baleta ni dua na tabana oya, kevaka o ni na mai cakacaka kina, na retirement planning, na veika kece va oya, e sa bau tiko vinaka sara ga, e. Au vakasamataka toka qo e rua na, dua na marama, dua tale ga na turaga ka keirau a mai veitalanoa tiko i ke ena vica na vula sa oti, Kini Ratulevu, keirau a mai veitalanoa tiko ka wasea tiko yani o koya na nona sa mai taura tiko na nona ivola ni vakacegu, sa mai na nona retirement, e. Sa mai taura tiko o koya na vula o Noveba kei na veika kece sara, na nona se qai butuki Amerika mai, kei na nona mai cakacaka tu me laki yacova na vanua e lai cakacaka sara tu kina, ni bera ni qai mai taura tiko oqo na nona ivola ni vakacegu oya na vula o Noveba ka mai draiva tiko ni basi. E tale, dua tale na loganiu. Rawarawa sara na nomuni rawa ni na lai curu ki na vanua ni cakacaka oya se na tabana ni veiqaravi oya ena vei state, na vei county kece e tu qo i Amerika. Qai mai retire toka o koya, sa mai taura toka na nona ivola, e. Ka vei kemuni na via rogoca na neirau a veitalanoa ya, rawa ni o ni qai sikova yani na nodatou YouTube channel, Radio Bula Duavata ena YouTube, ni subscribe kina, ni qai vakaraica na videos era biu tiko yani kina, so na channels, duidui tiko na playlist e tiko yani ena neitou YouTube channel, ka rawa ni o ni lai rogoca kina na neirau veitalanoa kei Mr Kini Ratulevu. Ia, nikua, ko gone ya dua tale na marama au wasea tiko yani qo ni a mai taura tale tiko ga o koya na nona ivola ni vakacegu ena yabaki sa oti, qai tukuna o koya, Una, o yau na sa 30 na yabaki na nona mai cakacaka, na nona veiqaravi tu ga ena tabana ni matanitu i na state i California qo, ena county ena San Mateo County, ni vosoti au, na San Mateo County, qai tukuna o koya, ni sa mai vakacegu qo, na levu ni na kena isau, vakasamataka mada qo, ka koya e lailai na kequ isau au dau taura tu ena veivula, mai na noqu se cakacaka, levu cake na ilavo au sa qai mai taura tiko qo ena veivula na noqu sa vakacegu. Ia, e ya gona baleta ni na ituvatuva e tu, na retirement planning e tu, so e cakava ga o koya vakataki koya, sega ni cakava i vale ni cakacaka, baleta ni da kila tu ena veivanua ni cakacaka e tu ga na pensions, ena retirement plan e tiko ga i vanua ni cakacaka, sa qai tiko tale na koya ka mai cakava ga o koya, levu na kabani era tu qo, ya tale ga e dua na tabana rawa ni o na qai veivakararamataki tale tiko yani kina na dua na siga, ka rawa ni ko biuta kina, se biuta kina na nomu ituvatuva, me baleta na gauna e sa da na laki vakacegu kina, se da sa sega ni na via cakacaka kina, e sa oti na noda via cakacaka. Ia, tukuna o koya, e levu cake na ilavo au qai mai taura tiko qo, me vakatautauvatataki kei na kequ isau tu mai na gauna au cakacaka kina, e. Au sureti kemuni, sema tiko ga mai ni sivi na 6 ena yakavi nikua, da na mai veitomani tiko ena noda iwase ni gauna ni rogo mai na veiloganiu, ka na mai vakaitavi tiko yani kina e dua na noqu itokani cakacaka tiko vakamatanitu ena koro turaga i California, oya mai Sacramento. Ni sema tiko ga mai na Radio Bula Duavata San Francisco, sivi toqo na 4 ena 11 na miniti. Ena sere ka tarava oqo ni da se waraka tiko na noda vulagi dokai ena yakavi nikua, au na veivakabula tiko yani kina vei Semesa Camatuitoga, ni bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Emily Dean, mai tau sa dede. Sa sega ni o ni laurai tiko. Vei beka na vanua o ni sa tu kina na gauna oqo. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Vaka tale ga kina vei Waisea Bushanti, bula vinaka Waisea. Vinaka na sema tiko mai Nawi Island, mai Savusavu. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko mai na Garden Island, au nuitaka ni bulabula vinaka tale tu ga kini Joji Vale Tabua, Vawale Tabua. Dou bula, dou bula vinaka, vaka tale ga kina vei kemudou mai na Zion Shopping Centre, mai Tavua. Sa noqu vakanuinui tu ni na dua na siga tou na lai sota yani ena Zion Shopping Centre, e? Dou bula vinaka, sa sivi toka na 4 ena 12 na miniti, nomuni itokani Una Vunidakua, ni bula vinaka. Sega tiko ni macala. Ni sa rui vosa tiko ga e dela ni lokuyara. Na cava so i beka ko taqayataka. Na leqa kece nei tamamu o bolea meu colata. Noqu itavi sa iko noqu senicaucau. Na matamu lewa e momosi dina sara vei au. Mosi vei au noqu itavi. Sa iko noqu senicaucau. Na matamu lewa e momosi dina sara vei au. Mosi vei au. Vakaraica lesu na daru gauna ni tau. Na matamu e kamica e rui mololi au. Sua, sua, sua mai siwati au. Sua, sua, sua mai siwati au. Au nanuma mo rai ki viti au na matau. Na malumu ni matamu e rui mololi au. Sua, sua, sua mai siwati au. Sua, sua, sua mai siwati au. Vakaraica lesu na daru gauna ni tau. Na matamu e kamica e rui mololi au. Sua, sua, sua mai siwati au. Sua, sua, sua mai siwati au. Au nanuma mo rai ki viti au na matau. Na malumu ni matamu e rui mololi au. Sua, sua, sua mai siwati au. Sua, sua, sua mai siwati au. Orola ka kece sara na noqu vakabauta. E vuku mo wale ga isa noqu rosi vula. Momo sini yaloqu au a via tukuna. Yaco totolo mada ga isa nodaru gauna. Noqu itavi sa iko noqu senicaucau. Noqu senicaucau. Na matamu lewa e momosi dina sara vei au. Mosi vei au. Noqu itavi sa iko noqu senicaucau. Na matamu lewa e momosi Ena Radio Bula Duavata na itavi sere ka tarava oqo ni da waraka tiko na noda vulagi dokai. Au na via vakabula tiko yani kina vei kemudou na sema tiko oqori mai Perth, mai Australia. Bula vinaka Peni Ravula, mai Port Hedland. Vaka tale ga kina oya mai Perth, kei kemudou mai Newman, Perth tale ga, o Samisoni Cakacaka, Suliasi, Lesi Navanua, kei Kasanita Cakacaka, sega tale ga ni guilecavi tu kina vei Naita. Noqu favorite Naita, o Tox, e? Dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai Perth ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ni toso vinaka tiko na veiqaravi. Au vakabauta sa vakarauwai tiko e yasana qori, e? Dou bula vinaka. Ai, dou bula. Sa vakacava tiko beka na vaqara cakacaka? Io, dou bula vinaka. Sa toso vinaka sara tiko. Sa qai rawarawa qo ni sa qai yaco mai na work permit, e? Isa, vinaka. Ena sega tale ga ni leqa o nomudou nana lailai. Veitalia mada ga ni sega tiko na pepa. Oi, sa dina. A yawa sara ga. Ia, ena veivuke sara vakalevu kevaka meda kila rawa toka eso na ka me baleta na cakacaka era tu qo, e? Io, dina sara ga. Vinaka gona ga meda dau vakarorogo ki na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na cava? Na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na porokaramu vakarautaki ka dau veitalanoataki kina na veika me vukea na noda vaqara ka qarava na itavi vakacakacaka eso e Amerika. Rogoci ena veiyakavi ni Vakaraubuka ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemudou e Amerika, sivi na 1 ena 10 na miniti ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Viti. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Dau rogoci kina na veiulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matanalevu. Ulutaga ni toso ki liu, veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoca ni sivi na 1 ena 10 na miniti e Viti ena veisiga Tusiti, sivi na 5 ena 10 na miniti ena veisiga Moniti e Merika. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Rogoca duadua ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ena Radio Bula Duavata, na gauna sa sivi toka na 4 ena 24 na miniti, me vaka au a vakaraitaka tiko yani ya. Noda vulagi dokai tiko nikua, Miss Florence Nedi, na immigration attorney, dau veiqaravi tiko vakalevu i Oakland, i California, ka da vakavinavinaka tiko. We are so thankful, Miss Nedi, that you're here with us today, that you're able to help us out here in our community on our platform, Radio Bula Duavata. Thank you for being here with us. You're welcome. Before we start, I would like to just ask you to introduce yourself again and kind of just say hello to our listeners that are tuning in this evening. Okay, good afternoon. My name is Florence Ndedi, and I help immigrants secure their status in the United States. So my office is located in Oakland, California, and I have been practicing immigration law for almost 16 years now. So, bula vinaka to Fiji. Thank you, thank you, thank you. And you've been to Fiji, right? No, I was gonna go to Fiji in 2020 in October, but then COVID hit. So I have not been able to make it, but I'm soon gonna come to Fiji again. You have to. Yeah, I try. You have to. Thank you. Thank you again for being here with us. And I know that this is very broad. Immigration is very broad. Yes. And I know also that you can help us with a whole lot of things apart from immigration, being here as immigrants in a huge country, in a new country. And I'm sure that you can also help us in the, you know, a whole lot of other areas in terms of the law and our rights as immigrants being here in this big country. So where are you originally from, Miss Nedi, if I may ask? Yeah, so I'm originally from Africa, from a small country called Cameroon. We are mostly known for our soccer team because we have some of the best soccer players in the world, especially playing in the European championships for soccer. Yes. Awesome. Thank you. And I understand that you also have quite a number of Fijians that you've helped here in California. Yes, yes. I help a lot of Fijians. That's what I'm saying, that Fijians are my people. That's why I really wanted to go to Fiji. And I've been eating Fijian food. I have some of my best friends who are Fijians. I have helped a lot of Fijians cross over, come in the United States. Some others who are here, who came kind of in difficult situations. We've been able to work together and secure their green cards, their citizenships, and various other benefits, immigration benefits. Great. So we are not gonna stop now. We're still doing it. Yes, still helping. Looking forward to help more people. Great. So, like I said, immigration is very broad, and I am just grateful that you're willing to come on the show at least twice a month, if not every week. So for that, I am grateful, here just to help our people. And just looking at the information that you sent me, if I may read through it quickly, just for the sake of our listeners. So you help with asylum, citizenship, deportation, work permits, DACA, travel documents, VAWA, is that how it's pronounced? Yes, VAWA. VAWA, and the fiancé visa, green card, change of status, religious worker appeals, human trafficking, extension of stay, family petition, and many, many more. Again, it is very broad. So what would you like to touch on today? What can we start with? Well, I believe that based on the many people I have been talking to, and I've seen a lot of people miss the opportunities, whereby the opportunity was there. So I'd rather talk about the U visa. Okay. Yes, because this is a very, I would say it's not very known. And some people have had the opportunity to have it, but they didn't know that they qualified. So the opportunity passed. And, you know, so U visa is, just to tell you more broadly, it's the opportunity immigrants have when they have been a victim of a crime. Okay. So there are listed crimes that the government, you know, has in place for people to, if they have been a victim of, and I don't wish anyone to be a victim of any crime, but Don't go being a victim, right? Things happen. We are in the United States, you know, we are in the world, you know, there's evil out there. So people need to know that if they become a victim of things like domestic violence, rape, felonious assault. Assault? Wow. Assault, yeah, yeah. They can easily, you know, qualify as long as they let the police know. So one of the main requirement, and which is the requirement that I've seen many people miss, you know, the chance, is because they did not call the police. That's so true. They are like, "I'm afraid, you know, I was illegal, I'm illegal, I'm undocumented, I'm an overstay. So I was afraid to call the police because if I had called the police, maybe they would arrest me." So that's why a lot of them miss the opportunity. And it's very sad because you don't have to be documented, you don't have to be in legal status to call the police. Yes. Wow, that's such an eye-opener. And I hope that our people are listening in and will take this to heart, because I know, just working with the community, that that's the biggest fear, right? Like you mentioned, undocumented, I'm illegal, I'm here, I'm not supposed to be working, I'm here working, and this has happened to me, so then I won't even call the cops, or I didn't even think to call the cops, right? Because of those fears. Au nuitaka ni sa na matata tiko ya, e sega ni dua na ka e dodonu me vakatawataki kedatou, nodatou lako yani se me tou qirita na ovisa, kevaka e yaco e dua na ka, e vaka tukuna tiko Miss Nedi, assault, rape, or even, like, domestic violence, right? Domestic violence. Yes, and many more. And there are many other cases. I mean, robbery, you know, people walking on the street and somebody even just attempt, just threaten to rob you. "Give me your phone, give me your wallet," you know, and things like that. I've helped a couple of Fijians with cases like that, and they had their papers through that way. So it works. It works. Yeah, as long as you do the right thing on your end, which is to call the police. I love that. Thank you for sharing that. And so let's go deeper into that, right? Let's kind of unpack that a little. So you mentioned the assault, the domestic violence, robbery, and there's many more, like you said. So then, are we talking about someone, let's say someone just came here on a tourist visa. Someone is just here, maybe visiting friends and decided to, like, go do caregiving, 'cause you know that's what our people do, right? We go do caregiving, and then one day they become victims of those things, and they're just here visiting. Are you saying that that gives them grounds to come and see you and be able to file for the U visa? Yes, absolutely. As long as they make their part, which is to call the police. Call the police. We will need the police report. Yes. Thank you. That just reminded me, I had this conversation with this lady a few weeks back, and she did mention that it had to do with work. I don't wanna go deep into that, but it had to do with work. And she said, "And you know what? They told me, like, the attorney that she's dealing with on a totally different issue. It was not even immigration. It wasn't even an immigration attorney that she was dealing with. And they told her, like, this is grounds for you to be able to file for your immigration status to be changed and become a permanent resident." So thank you for sharing that. Is there anything else that our people need to be aware of that would help them to file for the U visa? Or, like, is there a time frame? No, there's no time frame. So I have helped someone, and talking about time frame, the crime was committed in a soccer field. Just to give you an example, he was playing soccer, and then the fight, you know, players, they're rough sometimes. So I don't know what happened, but one of the players assaulted him on the field, and he was on the ground, and the ear was bleeding. And other people have to hold to that, you know, kind of stop that assailant, because it could have really hurt him badly. But thank God the police came and they took a police report. And this is something that happened maybe in 2002 or 2003. But when this person found out about the U visa, he came to see me, and that was like 2014 or 15. So just to tell you, it's several years later, you know, more than 10 years later. Manage. Yes, he came to see me several years later. We managed to get him his papers, his green card, and everything. So time doesn't really matter per se. They're mostly looking at how this affected you physically or mentally. So, yeah. And also, like I was mentioning, your legal status doesn't matter in this case. You are a victim of a crime. You didn't buy that crime. You didn't put yourself into that. You know, things just happen to you. Yes, please, you have to call the police. Do your report, do your police report, and then let the lawyer do their work after that. Okay? And this is whether you know the person. And I mean, it's worth mentioning that even if you don't know the person who attacked you, taking the case of someone on the street who robs you, you don't know that robber, you don't know him. He just attacks you on the street. And then, as long as you make your police report, you don't know if they ask, and then you are helpful to the investigation, meaning that if the police want you to come back to see them and they have a lineup, do you identify anyone here? Just go do your part. Answer all their questions. Describe the person as much as you can, because some of these crimes happen at night, so you might not be able to really identify the person clearly, but do your part and show that you really want this case to move forward. Yes. Interesting. What about someone, let's say they live together, you know, our people, we come and we help each other out. We, like, a few of us can get together and share rent, right? We're all living in the same apartment or same house. And then something happens, like a fight breaks out, and everyone that's involved do not have papers. Is that, and then it got so bad that I decide to call the police. Would that guarantee me the U visa? Or at least It's called domestic violence. Anytime people live together under the same roof, it's domestic violence, whether they're married or not, whether they're just roommates or friends staying together, it's still a domestic violence. If somebody got injured, somebody got hurt in a fight like this, yes, the person needs to call the police and kind of help in the investigation, because you don't want to hide anything to the police. If you call them, tell them the truth. Who hit you? Who did this to you? Tell the name of the person if you know the person, and let the police do their part. They might decide to arrest the person, or they might not. We don't know. As that part depends on the police. But you've done your part. Your part was to call, your part was to complain that you got injured, that somebody assaulted you. And then, yes, we can take it from there and apply for your U visa. Great. Thank you so much. So I am thinking, what if someone was, you know, you're involved with a person, you're involved, like, a relationship, romantically, regardless, are you saying that regardless of whether that other person has permanent residency or not, and you're here, and let's just say it doesn't get to the point where it's physical abuse, but it's more like verbal abuse. Like there's so, because most of us are, you know, get into those kind of situation where the abuse is just verbally, but it's really bad. So verbal abuse, unfortunately, is not listed among the crimes. Okay. So it has to involve some physical touching. Yeah, physical touch or even a threat of assault. And let's say somebody threatened you with a knife or a glass or a plate. He's trying to throw it at you, you dodge it. You're not gonna stay there. You run away, you run out to save your life. Right. And then you have the right to call the police, and it's considered domestic violence. And at that time, yes, you can apply for U visa. It's a perfect ground. I've had a lot of cases like that of boyfriend, girlfriends, and sometimes a husband and wife. Yes, if the husband is trying to beat up his wife, it's U visa right there. Now, I need to make a little difference here, a little differentiation, is that when they are married and that the husband, let's say, has a green card or he's a citizen. I'm sorry, women beat up men too, okay? I'm just taking for the sake of the show, I'm just taking the example of the person who is usually stronger, which is a man. But sometimes I have cases of the opposite. I've had VAWA cases or U visa case where is the woman who was the aggressor, okay? So it happened both ways. So when they are married and one of them, for example, has a green card or a citizenship, you know, the husband is citizen or has a green card, but the wife is undocumented. At that case, we cross now to VAWA. It becomes a VAWA case, which Violence Against Women Act. It's a law that came out in 2000. Okay? So now with a VAWA, it acts just like a U visa. The only difference is that in the VAWA case, the person, the two people are married and the aggressor has his papers. And we have seen cases where the aggressor had the paper, the husband has the papers, and abusing and threatening the other one and blackmailing the other one. Hey, if you don't do so, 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 I'm not gonna file for you. Right. So I want you to pay me this. I want you to wash my dishes this way. I want you to do, you know, this type of abuse. And that abuse at this point can be also mental. It doesn't have to be physical at this point. Okay. Okay. For U visa, it can be threat, but for VAWA, it doesn't even have to be physical. If someone has subjected you to so much mental abuse, you know, and all these threats, the blackmailing and everything that goes together, because he's in the position of power, right, and threatening you every day. Oh, if you don't do so, I'm gonna call the cop on you. Oh, I'm gonna call immigration on you. Right. They're gonna deport you. Oh, yeah. For this type of cases, they qualify for under the Violence Against Women Act because they are married. Wow, that's interesting. One of them has papers, yeah. Great, thank you. So you said this came out in 2000. So let's say somebody, because I know of a few couples that were married, like, you know, before 2000. And they had been, let's say they were going through that. And so the girl, it's mostly the women, right? It's mostly the women. That's why I'm taking the example. Yeah. Poor men, sorry. Some of you get beaten up too. But Right. That's true. So mostly the women, and it's like that, this was way before 2000, they're married and then been threatened. And the understanding is, you know, really the understanding is they have to file for my papers. He has to file for my papers. There's no way that I can get my papers unless he starts the process, right? But in this case, I'm grateful that you're sharing that. For those that are listening in, that you do not have to wait for them to file for your papers. As long as there's this kind of abuse, ke dau vakararawataki kemuni, sega ni dodonu mo ni waraki koya me na cakava na nomuni pepa. Baleta ya dua na vakasama e dau tu, e? O koya waraki koya me cakava noqu pepa. Sega, vaka e vakaraitaka tiko Florence, that is grounds for VAWA, you getting your papers on that, on the VAWA Act. And so reach out to Florence and start the process. Anything else? I mean, I'm so grateful for that because I know that there are so many cases out there. And then we'll ask, "So, did you get your papers? What are you waiting for?" "Oh, no, I'm waiting, you know, I'm waiting for him. Like, he doesn't want to do it. He's threatening me with this, this, this." Or even she is threatening me with this, this, this. "Oh, I won't do your papers. I won't file for your papers because of this." That alone, right, can make them eligible for VAWA. For VAWA, and like I said, provided that the husband, in this case, has his papers, right, and they both are married. Let's say they are married, but none of them has their papers. We fall under the U visa case, whereby also blackmailing, extortion, like we say, assault, rape, incest, yeah, all of these things, like we said, robbery will come into play at that time. Awesome. And domestic violence, of course. Thank you, Florence. Ke mani so nomuni vakatataro ena veika keirau mai veitalanoataka tiko yani qo, ni qai volavola mai, au na qai semati kemuni vei Florence. Another question, something that pops up just listening to you going on about VAWA is, or the U visa maybe. What if someone was in Fiji and, you know, they came to the United States, because I know that I have friends too that have done this. They come here because it's like their way out of an abusive marriage or an abusive relationship that has become so toxic and almost deadly. So, like, they're here and there's police reports back home. You know, they filed for those police reports all those years, and now they are finally able to make it out and they've made it to the United States. Is there anything that they can do to be able to have residency here in the US? Well, for this type of cases, I usually look into asylum. And that's where we can go through their specifics, because as you know, every case is different. Right. Okay. But for U visa or VAWA, the crime must have been committed in the United States or its territories. So it has to be here. Okay. So people who are coming here because, okay, the abuse took place in Fiji or in another country, they cannot apply for U visa or VAWA. But because they have to escape for their lives, they can apply for asylum. And at that time, we're going to go deep into listening to them and seeing what is happening, whether they can receive the help from the government, what happened, has the person been arrested, has the person been prosecuted, et cetera. So there are a lot of details that we need to look into and see whether the government was able to protect them or willingly refused to protect them. Yeah. Great. Thank you so much. Is there anything else that you would like our listeners to be aware of, to know, or be enlightened about in terms of the U visa or VAWA? Well, all I want to tell people is that please, ladies or men who are suffering, stop suffering. There's a way out. There is a way out. There's always a way out. There's a way out. The law is there to protect you. And there are things that have been in place, are in place for people like you. So don't stop staying under this abuse, an abusive marriage or abusive relationship. And if you have escaped, just see the lawyer. I've seen people also who are afraid to call the police. Oh, they're gonna arrest my husband. Oh, they're gonna do this to him. You know, but you also have to be able to think about yourself sometimes, you know. So it's a call that you have to make on your own. Nobody will make that call for you. But if you are tired of going through an abuse, because I know many women die as victims because they keep tolerating violence in their marriages, in their relationships, and at the end, they're dead. So true. And the person who did it is alive, maybe in jail somewhere, but you're gonna get out eventually. So, yes. So true. Thank you so much, Florence. I know that it's broad, immigration is broad, and I can ask 101 more questions, but my question right now is, do we want to overwhelm our listeners with all of that, or shall we just leave them to, you know, like, bite size for today? What do you think? I think for today, let's speak, we will go through different topics in immigration, you know, over the several weeks that are coming. We're gonna try to pick one topic of interest and try to develop that. In the meantime, some people have personal cases, personal questions that we can't possibly answer here. We can only give general information. They can always contact me, and my phone number is available. Yes. And yeah, they can contact me. We can schedule a consultation, a one-on-one consultation, and dig into their specific and see what we can do to help them. We're here to help, you know? Yes. When you choose to become an immigration lawyer, it's because you have a heart for the people. You do it because you wanna help people, immigrants like myself. So, yes. Thank you. Thank you so much, Florence Nedi, attorney at law, immigration attorney. Thank you for being with us today. We are so grateful that you were able to avail yourself, knowing how busy you are. So we look forward to our next session, hopefully next Friday or the Friday after. Probably the Friday after. Friday after. We'll see. We'll discuss that. Okay. But if there's anyone who has a quick question, yes, regarding what we said, and maybe there's something that they didn't completely understand, yeah, we can take a few questions. Thank you. Any questions for today? I know I could see that people are listening, but I don't see any questions. For the lady that had reached out earlier, I now kerekere ni qai veitaratara kei, ni veitaratara yani vata kei Florence, ke sega daru qai veitalanoa tale oti oqo, me qai macala kina na veika e rawa ni caka me baleta na nomuni kisi, e? Thank you so much. And if there's anything, reach out to Florence. I will put her phone number on our platform, and if not, you can always reach out to me, and I will connect you with Miss Florence here. Thank you so much, Florence. Vinaka, thank you. Vinaka, you have a good one. And thanks, you too. Until next time, thank you. Bye-bye. Ai, dou bula. Sa vakacava tiko beka na vaqara cakacaka? Io, dou bula vinaka. Sa toso vinaka sara tiko. Sa qai rawarawa qo ni sa qai yaco mai na work permit, e? Isa, vinaka. Ena sega tale ga ni leqa o nomudou nana lailai. Veitalia mada ga ni sega tiko na pepa. Oi, sa dina. A yawa sara ga. Ia, ena veivuke sara vakalevu kevaka meda kila rawa toka eso na ka me baleta na cakacaka era tu qo, e? Io, dina sara ga. Vinaka gona ga meda dau vakarorogo ki na Veiloga Niu ena Radio Bula Duavata. Na cava? Na Veiloga Niu ena Radio Bula Duavata. Na porokaramu vakarautaki ka dau veitalanoataki kina na veika me vukea na noda vaqara ka qarava na itavi vakacakacaka eso e Merika. Rogoci ena veiyakavi ni Vakaraubuka ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemudou e Merika, sivi na 1 ena 10 na miniti ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Viti. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Dau rogoci kina na veiulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matanalevu. Ulutaga ni toso ki liu, veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoca ni sivi na 1 ena 10 na miniti e Viti ena veisiga Tusiti, sivi na 5 ena 10 na miniti ena veisiga Moniti e Merika. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Rogoca duadua ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai, sa mai voto qo e 5, voto qo e 6 na miniti me 5 na kaloko. Ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ika16 ni siga ni vula o Feperueri, sa siga cokonaki tiko vei kemudou mai Viti, vakanuinui vinaka tiko yani ni totoka tu na draki se baci tau tu na uca. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, marautaki tiko na mua ni macawa oqo. Vei keitou, mua ni macawa balavu tiko, mua ni macawa ni vakacagicagi, na siga Moniti, siga e vakananumi tiko kina o ira na peresitedi ena vanua levu oqo o Amerika, se na President's Day, oya na siga Moniti mai oqo. Vei kemuni na calata na neirau veitalanoa kei na immigration attorney se na lawyer ni immigration, o Miss Florence Nedi, au kerea ni qai sikova tale yani na neitou YouTube channel, na Radio Bula Duavata YouTube, ni mataka sa na rawa ni qai tiko yani kina na video se na vanua keirau mai veitalanoa tiko yani kina. Veivakararamataki sara tiko vakalevu eso na ka eda sega tu ni kila, kau kila ni na vukea sara e levu vei keda na sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika, sega wale ga vei kedatou e California, ena vei state kece sara. Rawa ni o ni veitaratara mai kei Miss Florence, nona naba ni talevoni sa na biu tiko yani ena nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Kevaka o ni sa sega ni rawa ni waraka na gauna me qai biu yani kina na nona naba ni talevoni, rawa ni o ni volavola ga mai na Messenger, au na vunidakua, se o ni biuta mai na nomuni vakatataro ki na nodatou Messenger na Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua, dou bula vinaka mai Nadawa, Meroni Tavainavesi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakabula tale tu ga ki na matavuvale na Anare, Mele kei Harry ena Dadakulaci Road. Bula vinaka vei kemudou na matavuvale na Tui Viwa, vakabibi tiko ga vei Sunny Boy Tui. Congratulations Tui, nuitaki ni na vuavuai vinaka na nomu veisiga ni mataka cauravou. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Solomoni Turaga mai Muri kei kemudou kece sara na sema tiko oqori mai na Zion Shopping Centre mai Tavua. Sa tekivu volitaki sui vakamoca tiko oqo, 8 na dola dua na veleti. Vei kemudou na wavoki tiko oqori mai Tavua, ena tauni mai Tavua, dou lai kana sui mada ena Zion Shopping Centre. Vakasamataka sara toka qo na vica na yabaki sa oti, se qai lako mai noqu gone yalewa, ya sa qai yabaki 15 kina. Se qai lako mai vakalailai ga, oti ga e dua na yabaki, sa keirau lesu tale yani Viti na dua na ilakolako vagade. Keirau qai lako yani, io keitou na sa mai vakayabaki toka, dua na ka na neitou sa didivi tu, keitou sa kaya me keitou sa totolo ga ni Viti me lai, keitou lai tovolea mada na sui ena makete levu mai Suva, e. Ia, na gone qo, o koya e duatani na nona vakasama. Keitou sa lako yani, sa ia tiko na noqu itokani. Tou lako sara qo, tou sobu ga yani, tou kua ni kele i Nadi, tou dua ga na motoka, tou sa lako sara ga i Suva me tou lai kana. Ia, tukuni tiko ga na kana, sega ni tukuni na kana sui, o keirau ga, keirau kila tiko ni keirau via kana sui. Keitou sa lako sara yani, yaco yani i Suva, na gone qo sa qai nanuma tiko o koya e dua na valenikana beka keitou na lai kana kina na, kila na valenikana me da lai dabe vavinaka, o koya na tamani lala ni kete tale ga e kauta tu yani na gone qo. Ia, keitou sa kele yani, sa lako yani, cau ira na motoka, keitou sa lako kele na makete levu i Suva, keirau sa vatotolo sara qori o keirau me keirau ni vakasamataka e dau kele na waqavuka na 5 na kaloko na mataka lailai, e. Qai kele yani, sa kele vata tu yani kina waca, ka sa sagai sara ga me keitou totolo i Suva ni qo me sa lai katalau sui sara ga o keitou. Keitou yaco yani, sa kele na makete, na gone qo sa vararai tu o koya, nanuma o koya ni dua na valenikana beka keirau na veikau kina qo me keitou qai lai dabe, keitou qai lai katalau kina, e. Koya sa rai mai o koya, keirau sa lako yani, keirau sa cawiri yani na makete, na valenikana ena makete, keirau sa lai taroga tu o keirau i vei na vanua o cei e sa buta tu na kena sui me keirau sa lai katalau kina. Na gone qo keirau raica na matana e voleka sara ga ni tagi, ni duatani na nona nanamaki tu yani kei na ka ke e lai sotavi keitou se keirau lai kauti koya kina vanua keirau lai kauti koya kina na qase qo, e. Io, ya na sui, na talanoa ni sui mai na makete levu mai Suva. Vei kemudou i Tavua, dou via kana sui, dou lako yani na Zion Shopping Centre mai Tavua, 8 na dola dua na veleti. Cava beka na kena icoi na sui vata kei na moca? Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena Zion Shopping Centre, vaka tale ga kina vei Emosi Nasivi, dou bula, dou bula vinaka. Au na via vakabula tale tiko ga ena sere ka tarava oqo, vei kemudou na sema tiko mai oqori mai Perth, mai Australia, bula vinaka Peni Ravula, mai Port Hedland, vaka tale ga kina vei kemudou mai Newman, bula vinaka Samisoni Cakacaka, Suliasi Lesianavanua. Dou bula vinaka Suliasi, vaka tale ga kina vei Kasanita Cakacaka, kei kemudou kece sara na sema tiko mai ena veivanua eso mai na tabana tale ga ni veiqaravi na NEC, bula vinaka, Laveti Baleisuva, kei kemudou na dau veitokoni tiko mai na Radio Bula Duavata, mai na veitabana eso ena NEC, dau veiqaravi tiko mai kina. Sega tale ga ni o dou guilecavi tiko kina, o kemudou na sema tiko oqori mai Nadawa, bula vinaka Tui, vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na gugumatua ena qaravi tiko ni vuli. Sa 5 donu na kaloko ena Radio Bula Duavata. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ai, dou bula. Sa vakacava tiko beka na vaqara cakacaka? Io, dou bula vinaka. Sa toso vinaka sara tiko. Sa qai rawarawa qo ni sa qai yaco mai na work permit, e? Isa, vinaka. Ena sega tale ga ni leqa o nomudou nana lailai. Veitalia mada ga ni sega tiko na pepa. Oi, sa dina. A yawa sara ga. Ia, ena veivuke sara vakalevu kevaka meda kila rawa toka eso na ka me baleta na cakacaka era tu qo, e? Io, dina sara ga. Vinaka gona ga meda dau vakarorogo ki na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na cava? Na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na porokaramu vakarautaki ka dau veitalanoataki kina na veika me vukea na noda vaqara ka qarava na itavi vakacakacaka eso e Amerika. Rogoci ena veiyakavi ni Vakaraubuka ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemudou e Amerika, sivi na 1 ena 10 na miniti ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Viti. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Uu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Davuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Dau rogoci kina na veiulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matanalevu. Ulutaga ni toso ki liu, veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoca ni sivi na 1 ena 10 na miniti e Viti ena veisiga Tusiti, sivi na 5 ena 10 na miniti ena veisiga Moniti e Merika. Na Davuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Rogoca duadua ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dua ga na itukutuku yaco rawa tiko mai ena noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ika16 ni siga ni vula o Feperueri. Qo na veisureti raraba tiko, veisureti raraba kei na sotasota ni Bula Bay Easter Sports Day. Ni sureti kina na veitimi ni netball, na volleyball, sega wale ga i California, Merika taucoko. Vei ga na vanua dou tiko kina, dou sema tiko mai kina, ke dou dua tiko nomudou timi ni netball se volleyball, dou via mai vakaitavi tiko ena sotasota oqo, na Bula Bay Easter Sports Day, ena vakayacori tiko ena vula o Maji. Na ika30 ni siga ni vula o Maji, ni veitaratara mai, veitaratara mai vei Nemani Tawa kei Lanieta Vuniwai, ena talevoni 510-265-9746. Oya na 510-265-9746. Ena kena itukutuku matailalai, na nomudou timi, kevaka dou via mai vakaitavi ena sotasota ni netball se na volleyball oqo, e 250 na dola na icurucuru, dua na timi, e? 250 na dola na icurucuru ni timi, icovi, vakarautaki tiko na ilavo qaqa e 2000 na dola. Ena soli tiko vua na timi ni netball, ka vaka tale ga kina na timi ni volleyball. Ena qaqa tiko ena sotasota oqo, runners up, rau na yadua na udolu na dola tiko. Ilavo levu tiko oya, ka gauna vinaka tale ga me tou mai sota kina, vakabauta sa na via katakata toka kina na draki, baleta na gauna oqo se batabata sara tu ga. Ia, na vakarautaki tu kina na kakana, kei na veika tale eso eratou sa vakarautaka tiko na komiti, eratou biuta vata tiko na sotasota oqo na Bula Bay Easter Sports Day, oya o ratou na Bula Bay Club, eratou sa vakarautaka tiko oqo na sotasota ena Vakarauwai, na ika30 ni siga ni vula o Maji. Vakarauwai, ika30 ni siga ni vula o Maji, ena vakayacori tiko ena Jerry Raber Ash Park, 37365 Ash Street, Newark. Oya na 37365 Ash Street, Newark, Jerry Raber Ash Park. kena itukutuku matailalai, kevaka e sega tiko ni se matata vei kemuni, dredre meda dau nanuma na veika eda rogoca, ni qai sikova yani na nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata, e dau biu tiko yani kina na irogo mai na valenisoqo ena veimacawa. Ia, vei kemudou na timi dou na via vakaitavi tiko ena sotasota ni netball kei na volleyball, rawa ni o dou vakauta mai na nomudou icurucuru vei Peter Isaac ena naba na Zelle, vosoti au, 498-637-3284. Oya na 498-637-3284. Kerei tiko ga mo ni qai vakauta toka yani na itukutuku oqori, ni qai wasea tiko yani na nodatou sotasota ni volleyball kei na netball. Se mani cava ga nomudou isoqosoqo, cava e nomudou ituvatuva tiko, oqo e dua na gaunisala rawa ni na veivuke tiko kina na Radio Bula Duavata ki na nomudou sasaga. Mai kacivaki wale tiko na itukutuku ni lotu, na soli, na komuni, se dua beka na kakana ni veitalatala, se cava ga dou vakayacora tiko, nomudou inaki tiko ni nomudou isoqosoqo, se mani yasai vuravura cava e tiko kina nomudou isoqosoqo, ni vakauta mai, rawa ni na mai kacivaki wale tiko yani ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Biuta ga mai na noqu Messenger, Una Vunidakua, se rawa tale ga ni o ni biuta mai vei Talei Matakibau se na Messenger ena Radio Bula Duavata. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Me tomani tiko na noda vakarogo sere ena yakavi vinaka nikua, sema tiko ga mai, sivi na 6 ena 10 na miniti, eda na rogoca tiko kina na nona ivakamacala e dua na noda itokani ka sa mai veiqaravi tiko, mai cakacaka tiko vakamatanitu, veiqaravi tiko ena state, se na koro turaga e California, Sacramento, mai veiqaravi tiko kina ena tabana vakamatanitu, ka rawa ni na soli vakasama tale tiko ga yani ena noda iwase ni gauna ni rogo mai na veiloganiu, e sega ni rogo mai valenisoqo, mai na veiloganiu, na noda porokaramu ya, sa na dau rogoci tiko ni sivi ni oti na 6 ena 10 na miniti ena veiyakavi ni Vakaraubuka, me vaka ni dau levu era qai dau suka tiko kina na cakacaka ka ra veiqaravi tiko ena veitabana tale eso, sega ni loganiu ka tou kila tu na loganiu levu duadua e Merika, oya na caregiving, e. Ia qo, tou sasaga me vakarabailevutaki tiko na nodatou rai, vakabibi ni tou kila ni vuqa era sa gole tiko mai Merika ena gauna oqo, sa rawa tiko mai na green card, e. Koya keitou nanuma ni na vinaka meda na mai veitalanoa tiko kina kei ira na gone ni Viti ka ra sa mai veiqaravi tale tu ena veitabana kece sara ni veiqaravi. Era sa mai ena veitabana duidui ni veiqaravi ena vanua levu oqo Merika, me rawa ni na veivakauqeti tiko, soli vakasama tiko ki na vuqa vei kemuni o ni sa gole mai, sa gole vata tiko mai ki na nomuni ivola tara ni cakacaka. Radio Bula Duavata San Francisco, tomani tiko na noda vakarogo sere ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ika16 ni siga ni vula o Feperueri. Au na via vakabula tiko kina vei Emosi Nasivi, dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o kemudou ena Zion Shopping Center. Bula vinaka Solomone Turaga mai Muri, kei kemudou tale ga na sema tiko oqori mai Nadawa. Vakabibi tale tiko ga vei kemudou na sema tiko oqori mai Perth, mai Australia. Ni bula, ni bula vinaka. Vei kemudou na ogaoga tiko ena iteitei mai vanua, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata na itavi sere oya, sa mai voto kina qo e 24 na miniti me 6 na kaloko. Vakasaravi iratou toka oya na Koroi Rare Swingers, mai vakaraitaki tiko kina o Fani, se vakatokai tale tiko ga na Fancy Cucumber. Au diva mada ga me rawa niu a vakaraitaka tale ga yani na nodratou mai lagasere tiko na Koroi Rare Swingers, totoka dina ni da vakasaravi iratou toka, ia na leqa ga e tiko ya, na veigauna kece ga meu dau biuta yani na video, o ratou na itaukei ni nodatou vatavata na Facebook, eratou na bokoca na rorogo, e? Oya ni na sega kina ni rawa ni rogoca na sere, me vaka ni sa vaqaqacotaki sara toka ga ena gauna oqo na lawa ni copyright, e? Ena vuna au sa sega kina ni rawa ni dau vakaraitaka yani na videos ena nodra sere, na nodra lagasere o ira na veimatasere eso, ka levu na matasere oqo sa vaka ga ya ra sa cakava nodra, sa ra lagasere lako vata tale tu ga kei na video, totoka ni da dau vakasarava. Ia ka ni ra rawa ni sega ni rawa ni tou mai wasea vata tiko ena nodatou vatavata oqo na videos, me vaka gona oya. So na gauna ni na rai mai, au sa na vosavosa wale tu ga yani, sega ni o ni na rogoca tiko na rorogo, ia na vuna e sa dau bokoca tiko kina na itaukei ni vatavata oqo se na ivolamata na rorogo ena vuku gona ga ni copyrights law, e. Ia, koya au vakasamataka lesu tale na noqu vakasaravi iratou tiko, vakacava mada ni o ni rogoca tiko mai, vei kemuni na se bera ni sarava na nodratou videos, ena vakacava na vakasama e veiciciyaki tu ena nomuni vakasama, na nomuni rogoca tiko na rorogo ni domo kei na qaqa ni sere. Au vakasamataka lesu tale na gauna ni kacikacivaki mai Viti, na gauna se qai tekivu kina na kacikacivaki, na Viti FM, mai tauyavu tiko na Viti FM oya na yabaki 1997 na yabaki a tauyavu kina na Viti FM. Qai vuqa vei keitou, sega ni keitou a se dau kila, ia se qai matai ni gauna me keitou mai kacikacivaki kina vakaviti. O yau a sa bau tekivu toka mai vakalailai ena tabana vakavavalagi na FM 96. Oti ya sa qai lako mai, se qai tekivu ga vakalailai. Sa qai se bera sara ni matau, e. Sa tukuni yani me keitou sa mai tovolea na ka vakaviti na Viti FM. Keitou sa qai kacikacivaki tiko ya, vuqa vei keitou se keitou ka vou sara ga. Ia, keitou vakavinavinaka, keitou kalougata vakalevu ni ra mai veituberi tiko na sa kena dau tu mai na buturara ni kakaburaki mai noda vanua me vakataki Wame Waqanisanini, o Seru Waqanikalou, Vuli Salusalu, o ratou ya. Ka so eratou mai veituberi sara vei keitou, veivuke sara vakalevu. Ia, qai levu na veitalanoa dau mai vakayacori tu, vaka me dau veiwalitaki tu ni ra rogoca tiko mai, se ni dau rogoca mai na domo, sa qai kila o ni sa qai saga tiko mo ni raitayaloyalotaka na kena irairai na koya ka kabukaburaki tiko mai oya, e? Se o koya ka vosavosa tiko mai. Ia, e vagona ga ya, ena levu na gauna, e duatani na ka eda raitayaloyalotaka tiko, da nanuma ni va tu ya na kedra irairai, ni da qai lai raici ira, me da qai saga me da veidutaitaka vata kei na domo ka dau rogo tiko yani, e. E dau duidui, na veigauna kece e dau duidui, ia koya keimami dau veiwalitaka tu. Ia na gauna oqo sa toso na gauna, tou sa mai veisemati tiko oqo ena yabaki 2024. O ni sa rai sara tiko ga mai qori, o ni sa raica sara tiko ga na irairai kei koya ka vosa tiko yani, e. Ka ni rarawa ni sega ni tou raica rawa na iyaloyalo se na nona mai vakatasuasua tiko yani ena yakavi nikua o Fancy Cucumber. Dou bula, dou bula vinaka na ilawalawa ena Koroi Rare Swingers, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua. Sa vo toka e 20 na miniti me 6 na kaloko. Au sureti kemuni, sivi na 6, da na mai veitalanoa tiko kina ena noda iwase ni gauna ni rogo mai na veiloganiu. Ena duidui loganiu ka da kila tu, so eda sega tu ni kila, ni da sa gole mai ena vanua levu oqo Amerika, levu tale tu na loganiu e rawa ni da na mai vakaitavi tu kina, mai rawa tale tu ga kina na bula, vakabibi tiko ena noda lalawa me baleta na noda veisiga ni mataka, e. Na dua na ka bibi oqo na retirement planning. Au sa mai yabaki vica na noqu tiko voli Amerika, kila mai Viti, sa da dau kila tu ga da cakacaka tu, Koya sara ga ya sa musumusu tu ga na FNPF, na gauna tou sa yabaki 55 kina, sa na qai vakatau tou via taura kece na ilavo ya, se tou turi vakalalai ena veivula me yacova na gauna tou sa qai lai leqa kina, e? Sa lai kacivi, sa tou qai oti yani kina vakadua ena vuravura oqo. Ia, koya, au kila ni sega mada ni vakasamataka rawa, e a tu tale eso na ituvatuva, na pension plan se na retirement plan mai Viti, se sega. Ia, e va tu ya na ka eda kila mai Viti, vaka me e vakaiyalayala tu, e. Ia tou sa mai bula ena vanua levu oqo Amerika, e rabailevu na veika e tou mai kila kevaka e tou dolava yani na lomadatou, na yalodatou, na nodatou vakasama, me tou vakarabailevutaka me levu na ka e tou vulica. Na nodatou sega ni vuli kei na nodatou vulica na ka e rawa ni tou mai vukei kedatou kina me vakatorocaketaki na nodatou bula kei na nodra bula na nodatou kawa ni mataka, e vakatau sara tiko ga vei kedatou, e. Kedatou sara ga tou mai yalana tiko na nodatou itosotoso. Sega tale ni dua, se mani tiko na nomu pepa se sega, you're the one. Koya au nanuma meu na veivakananumi tiko mada ga yani kina ena nodatou sa mai tiko ena vanua levu oqo Amerika, sema tiko ga mai ena dua na gauna lekaleka ga oqo tou sa na mai rogoca tiko kina. Keirau na mai veitalanoa tiko yani kina kei Sera Saukuru ena noda iwase ni gauna ni rogo mai na Veiloganiu. Sa vo toka e 18 na miniti me 6 na kaloko ena sere ka tarava oqo, na veivakabula tiko yani kina vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua mai Perth, Australia. Vaka tale ga kina vua na noqu favourite turaga naita, ni bula vinaka naita, naita Matakaka, Lasarusa Tokailagi, sema tiko mai Newark ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na gugumatua, vakanuinui vinaka tiko yani, vaka tale ga kina vei kemudou mai Nadawa. Dou bula vinaka, bula vinaka Tui, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, keitou sa marautaka tiko na isausau sa mai biuta toka ena nodatou matavuvale Tui. Vakabula tale tiko ga vei Emosi Nasivi, vaka tale ga kina vei Solomone Turaga mai Muri, kei kemudou kece sara na sema tiko mai ena Zion Shopping Centre ena yakavi nikua. Se mani loganiu cava o ni viliniu tiko kina ena yakavi nikua ena vuku ni veiqaravi, au nuitaka ni da marautaka tiko na noda veiqaravi, e? Dua na ka bibi oya, me da marautaka tiko na vanua eda veiqaravi tiko kina, se da viliniu tiko kina, me da marautaka tiko na noda loganiu, e? Ka bibi oya. Kevaka e sega, vaqarai tale dua tale na loganiu, se vakacava? Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ena daku ni cakau se kavula na vuso ni biau. Talei ka domoni vei au. Noqu na serau. Isa noqu baravi. Totoka ni mudrevi cagi. Noqu vuto tavagui lecavi. Noqu igadigadi. Isa na yatu lomani. Era dui ciriciri mai wai. Vusoni ua sa viau lalai. Se kavula tu mai. Na ova au diva. Se vanavi au mai wasaniwa. Vuli ni tu au vuli tiko kina. Kena lasa kamica. Vuli ni tu au vuli tiko kina. Kena lasa kamica. Vuli ni tu au vuli tiko kina. Valataka na dina. Ai, dou bula. Sa vakacava tiko beka na vaqara cakacaka? Io, dou bula vinaka. Sa toso vinaka sara tiko. Sa qai rawarawa qo ni sa qai yaco mai na work permit, e? Isa, vinaka. Ena sega tale ga ni leqa o nomudou nana lailai. Veitalia mada ga ni sega tiko na pepa. Oi, sa dina. A yawa sara ga. Ia, ena veivuke sara vakalevu kevaka meda kila rawa toka eso na ka me baleta na cakacaka era tu qo, e? Io, dina sara ga. Vinaka gona ga meda dau vakarorogo ki na Veiloga Niu ena Radio Bula Duavata. Na cava? Na Veiloga Niu ena Radio Bula Duavata. Na porokaramu vakarautaki ka dau veitalanoataki kina na veika me vukea na noda vaqara ka qarava na itavi vakacakacaka eso e Amerika. Rogoci ena veiyakavi ni Vakaraubuka ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemudou e Amerika, sivi na 1 ena 10 na miniti ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Viti. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu matanikatuba. Nomu ikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Dau rogoci kina na veiulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matanalevu. Ulutaga ni toso ki liu, veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoca ni sivi na 1 ena 10 na miniti e Viti ena veisiga Tusiti, sivi na 5 ena 10 na miniti ena veisiga Moniti e Merika. Na Cavu iKalawa kei Mrs Titilaia Naitini. Rogoca duadua ga ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Uwi! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, vakabula tale tiko yani ena veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ika16 ni siga ni vula o Feperueri. Mua ni macawa balavu tiko vei keitou, mua ni macawa ni siga ni vakacagicagi tiko na siga Moniti se na long weekend, holiday weekend, ena kena vakananumi tiko na nodra bula na peresitedi veiliutaki ena vanua levu oqo Amerika, se na President's Day. Ena siga Moniti, ia vei keitou i California, tukuni tiko era vakaraitaka tiko mai na itaukei ni draki, se o ira na dau ni draki, sega ni taukei ni draki, ni vosoti au, ira na dau ni draki, ni na vakilai tiko na draki suasua, draki ucauca ena yakavi nikua, ni mataka, vaka tale ga kina na siga Moniti. Koya, kevaka e tiko na ituvatuva me na marautaki na siga Moniti, au vakanuinui tiko ni na rawa ni na veivuke tiko na kena kilai tiko ni sa mai kacivaki tiko yani ni da na vakila tiko na draki ucauca ena mua ni macawa oqo. Ia, se mani cava ga e nomuni tuvatuva tiko, au nuitaka ni na tiki tale ga ni nomuni tuvatuva na noda veisemati tiko ena noda vatavata na Radio Bula Duavata. Vei kemuni na calata na neirau veitalanoa kei immigration attorney o Florence Nedi, ni qai sema yani ki na neitou YouTube channel, oya na Radio Bula Duavata YouTube, rawa beka ni mataka se na Siga Tabu, neitou Siga Tabu keitou sa na rawa ni tiko yani na video se na neirau veitalanoa ka rawa ni o ni qai vakarogoca tu ena gauna o ni galala kina. Levu sara na ka e mai veivakararamataki tiko kina ena vuku ni kena rawa ni mai rawa na pepa ena vanua levu oqo Amerika. Dua na ka ya keirau mai veitalanoataka tiko yani ena yakavi nikua ya na U visa. Levu vei keda da sega tiko ni kila, levu beka da sa rogoca tu ka da sega ni kila ni rawa tale ga ni dua na kisi oya se dua na tabana ni immigration oya se na tabana ni lawa ni immigration oya, na U visa, e rawa ni mai rawa kina na nodatou pepa. Ia na kena itukutuku matailalai, koya au sureti kemuni ni qai rogoca tale na neirau veitalanoa. Kevaka e tiko nomuni vakatataro, ni qai veitaratara mai, Una Vunidakua se na nodatou Facebook Messenger, na Radio Bula Duavata na Messenger, ni qai volavola mai kina, se rawa ni o ni text tale ga mai na talevoni 498-841-3385. 498-841-3385 vei kemuni e Amerika, se mani state cava ga o ni vakaitikotiko kina, rawa tale ga ni o ni qai veitaratara mai kei Florence Nedi, ena biu tale tu ga ni nona naba ni talevoni ena nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata, me na veivuke tiko vei kemuni ena vuku ni vakatataro ni immigration, ena lawa ni immigration e tu. Sa 6 donu na kaloko, ena loma ni vica na miniti mai oqo, sa da vakanuinui tiko ni sa na sema tiko mai na noda itokani Sera Saukuru ena vuku ni veivakararamataki tiko na tabana e veiqaravi tiko kina o koya, ka rawa ni na veivakauqeti tale tiko ga, vakabibi ni sa vuqa vei kedatou sa datou gole tiko mai Amerika, sega ni tou gole tiko mai vakavulagi, tou sa qai lako mai, sa rawa sara tiko ga mai na ivola ni cakacaka se na green card, e. Koya au sureti kemuni ni sema tiko ga mai kina ena Radio Bula Duavata San Francisco. Sivi na 6 ena 1 na miniti, nomuni itokani oqo Una Vunidakua, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua kei na veiyakavi, tou sa mai e yacova tiko kina na iwiliwili levu ni 71, vakacaca na udolu na lewe ni nodatou matavuvale na Radio Bula Duavata. Koya sa ka levu dina tiko na vakavinavinaka vei kemuni kece sara. Dou bula vinaka, bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, vakabibi vei kemudou na vakavakarau tiko qori. Kemudou na turaga naita, na turaga tauvu, dou vakavakarau tiko qori mai Hayward, ena fundraising ni South, ena volleyball, na Bula Bay Volleyball Club. Vakanuinui vinaka ni na rawa vinaka na sasaga ena yakavi nikua. Livaliva, batiri lima, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Iwai cala, madrai vakabata, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Marama naita, matakaka, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Marama Uludamu, sa kemu icavu, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Sulu lolo, batini tanoa, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. matakaka. O na meresia, o na meresia, o na meresia. Marama Uludamu, sa kemu icavu. O na meresia, o na meresia, o na meresia. Tina livaliva, batiri lima. O na meresia, o na meresia, o na meresia. O na meresia. O na meresia. O na meresia. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ena Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauicoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billie Street, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ena Radio Bula Duavata, na gauna e sa sivi toka na 6 ena 17 na miniti, eda se waraka tiko na noda itokani ka dodonu me keirau mai veitalanoa ena vuku ni irogo mai na veiloganiu, mai na veiloganiu eso, na veitabana eso ka rawa ni da mai vili niu tu kina, me rawa tu kina na bula ni matavuvale, vakabibi ni da sa gole mai, ena da sa yaco rawa mai ki na vanua levu oqo Amerika, rawa ni na soli vakasama tu. Au vakanuinui tiko, vakanuinui tiko ni na rawa ni da mai veisemati tiko ena yakavi nikua. Ia, ni da se waraki koya toka, au nanuma meu wasea mada ga yani na vica na siga oqo, vakarautaki au tiko meu laki laurai vakavuniwai, dua na mataqali veiqaravi oya, ka keitou dau mai wasea tiko yani vakalevu vata kei iratou mai na tabana ni bula ena UCSF, vaka tale ga kina na mai vei iratou na tabana ni na Pacific Islander Task Force, keitou dau veivakauqeti tiko yani. Qo e dua na ka me da lako da laki laurai vakavuniwai me rawa ni na vukea tiko na noda tosotoso, da sega tu ni kila na mate cava e tu vei keda. Ia da dodonu me da na vakayagataka, da vakavinavinakataka, ka da rawa ni da vakayagataka na veivuke eso, na veitabana eso ka ra veiqaravi tiko kina o ira mai na veitabana ni bula ka rawa ni datou mai vukei tiko kina. Me tou lako yani tou laki dikevi vakavuniwai. Dua na Laurai se dua na mataqali laurai vakavuniwai oqo na kena dikevi tiko na noda wawa me vaka ni sa toso cake tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua ka sega wale ga vei kedatou na iTaukei se kedatou na gone ni Viti, oqo na lewe ni vanua raraba, e. Sa veitauvi tiko vakalevu na cancer ni wawa se na colon cancer. Koya e vakarawarawataki tu na noda lako yani meda rawa ni laki vakadikevi vakavuniwai. Ia, ia na vuna keitou dau mai wasea tiko yani kina, ka keitou dau veivakauqeti tale tu ga yani kina. E vica na vanua keitou sa gole kina ena yabaki sa oti, na yabaki yani muri, laki tiko voli kina na Radio Bula Duavata, kei ratou na isoqosoqo na Regional Pacific Islander Task Force, kei ratou mai na veitabana ni bula eso ena vanua oqo California. Dau gole tiko yani kina o ratou na tabana ni cancer se na Cancer Society ena UCSF, dau kau tiko yani kina na e dua na ivakatakarakara ni wawa, e, se na colon, na blow up, dau yacana tiko na blow up colon. Koya qai laki, dau laki ratou vakaraitaka tiko, ratou veiqaravi tiko kina na tabana, ratou na nasi, na vuniwai ka ra veiqaravi ena tabana oqo. Koya au veivakauqeti kina vakalevu meda gole yani, vei kedatou na se qai kila, tou dau rerevaka tu beka se tou reverevebeitaka na laki vakadikevi vakavuniwai. Au veivakauqeti meda gole yani, au nuitaka ni na tuvatuva tiko ni se qai yabaki vou oqo, tou se qai yacova mai oqo na vula o Feperueri, ni na tiki tiko ni nomuni tuvatuva ena yabaki oqo mo ni gole yani ni laki laurai vakavuniwai. Levu ga na gauna datou sa dau cakacaka tu, tou sa nanuma mada ga me tou sasaga na rawa silini, oti ya me vakau i Viti, me toso vinaka tiko kina na nodratou bula mai Viti, vaka tale ga kina na nodatou bula eke. Ia, dua ga na ka au kerea me datou na dau nanuma tiko ya, your health is your wealth. Kevaka ena tou na baca tiko, tou sega ni qarauna vinaka tiko na nodatou bula, na yagodatou, ena ka wale ga na veika kece tou sasagataka tiko, e. Vakacava kevaka nikua sa kacivi koso na bula? Tou sa na qai vakacava tu o ratou na nodatou lewe ni matavuvale se na veika kece sara eda sasagataka tu? Ka ni rarawa tiko ena noa au mai rogoca tiko e dua na itukutuku ni leqa, dua na neitou itokani, keimami yabaki vata toka ga, e mai kacivi koso na nona bula ena noa. Koya au keirau dua na ka na neirau kidroataka tiko ni da raici koya ni bulabula vinaka tu, dau vakaukauwa yago, e sega ni da tadra ni na mate, me mate vakasauri, e, vaya. Ia, ko gona ya, e rawa ni datou cakava na veika e tu me datou cakava me tou qaqarauni tu kina, nodatou isasabai tiko, me datou bulabula vinaka tiko kina. Me rawa ni tou marautaka tiko na nodatou bula. Dua keirau a veitalanoa tiko na vica na siga sa oti, kila eda vakaluveni, so vei keda sa vakamakubuni, so e se bera tiko ni da se vakamakubuni, da se nanamaki tiko ni da na vakamakubuni ena dua na gauna lekaleka oqo. Koya na veika vaya eda na via sarava, eda na via kila tu na nodra itosotoso, eda na via sarava na nodra na tubu cake tiko na gone. But all those things, ena sega ni tou na rawata yani kevaka tou sega ni qarava vinaka na nodatou bula, tou qarauna vinaka na nodatou bula, e. Koya au veivakauqeti tiko kina, kevaka o ni se bera ni lai laurai vakavuniwai, gauna vinaka oqo, ni gole yani, vakarawarawataki tu vei kedatou mada ga ena vanua levu oqo California, tou gole yani, sema ni health clinic, cava ga o ni voleka kina, ni vakatataro yani. Kevaka o ni sega ni kila, au sa dau tukuna oti yani, kau na tukuna tale, ni veitaratara mai, message, na Messenger, Radio Bula Duavata, se Una Vunidakua, au sa tu vakarau meu na vukei kemuni, me tou vaqara e dua na vanua e voleka vei kemuni, mo ni gole yani ni laki laurai kina vakavuniwai. Ia, dua tale ga na ka au via veisureti tiko yani kina, veivakananumi tale tu ga yani, ena ika23 ni siga ni vula o Maji, ka23 ni siga ni vula o Maji na Vakarauwai, o ena siga Vakarauwai, ena vakayacori tiko kina na Fijian Health Ministry Fair. Fijian Health Ministry Fair, ka sa mai vakaitavi tiko kina e tolu, e lima na isoqosoqo lotu, vei kedatou na iTaukei, se vei kedatou na gone ni Viti, lima na isoqosoqo lotu ni kai Viti, ka tou sa mai tiko voli oqo i California, e sa mai cokovata tiko ena kena sagai tiko me toso ka vakatetei tiko yani na Health Ministry Fair. Ko na Health Ministry, Fijian Health Ministry. Ena kena sagai tiko na ga me da vakaduavatataki, se mani vakacava na noda duidui vakabauta, na isoqosoqo lotu eda dui lewena tu, na noda duidui vakabauta beka vakapolitiki, that's okay. Ia, e dua na ka e rawa ni tou kaya ni tou duavata kece kina, oya matai, tou iTaukei, tou se tou gole mai Viti, tou sa mai tiko vata kece, tou mai sasaga bula tiko ena vanua levu oqo Amerika, ka dua na ka e rawa ni tou kaya ni tou tautauvata kece tiko kina na noda bula, e? Our health. Koya, keitou sa veivakauqeti tiko yani kina na Health Ministry, Fijian Health Ministry, me rawa ni o ni gole mai vakalewe levu ena ika23 ni siga ni vula o Maji ena rawa, au kila ni na vakayacori tiko mai Petaluma, ia na address, ena vanua ena vakayacori kina, au na qai vakadeitaka tiko yani, ka sa keitou sasaga sara tiko vagumatua, me ra na tiko yani kina na veiqaravi o ira na vakailesilesi mai na veitabana ni bula eso, ka ra tiko yani ena yabaki sa oti na imatai ni nodatou Fijian Health Ministry Fair, ka vakayacori ena yabaki sa oti, a vakayacori mai na Petaluma Recreational Center. Keitou vakanuinui tiko me na vakayacori tale tiko kina ena yabaki oqo, oya mai Petaluma, ka ratou a tiko yani kina mai na vakailesilesi mai na Jewish Community Clinic, Sonoma Community Clinic, o ratou tale ga ena Fox Home Health, ratou na Cancer Society mai na UCSF, vaka tale ga kina o ratou ena Alameda Department of Health, koya kei na so tale ratou a tiko tale ga yani kina na tabana ni San Francisco Hepatitis B Free, na isoqosoqo oya, rawa ni tou laki dikevi tale kina vaka ena vuku ni hepatitis B, e. Tou kila tiko ni levu vei kedatou na iTaukei e sa tauvi kedatou tiko se tiko na manumanu ni mate oya na hepatitis B, koya ena vinaka me tou gole yani me tou lai kila, tou laki dikevi tale ga, rawa ni na tekivu tale ga i kea na nodatou laki vakadikevi tiko vakavuniwai se tou laki laurai vakavuniwai. Ke tou laki laurai mada ga vakadua se vakarua ena veiyabaki, e a sa dua na toso rawa ni tou kila ni tou sa kila tiko na ka e yaco tiko e yagodatou, cava me tou na cakava me tou na tiko bulabula tiko kina, na cava me vakalailaitaki, ko ga ya knowledge is power, kevaka e tou na sega ni kila, ia sa koya ga ya. Tou sa na vaka tou toso tu vakamataboko ena veisiga, e? Anything can happen any day. Koya, au sureti kemuni ni sema tiko ga mai kina kei na Radio Bula Duavata, ena dau mai wasei tiko yani kina na veitukutuku eso ka na veivuke vakalevu vei kedatou, vakabibi vei kedatou na iTaukei, tou sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. Sivi toqo na 6 ena 27 na miniti ena Radio Bula Duavata San Francisco. Sega ni macala tiko na nodatou itokani ka dodonu me keirau mai veitalanoa yani ena irogo mai na veiloganiu ena yakavi nikua, ia sega na leqa. Vakanuinui vinaka tiko ga yani ena veiloganiu kece sara o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, se na gauna cava ga o ni na qai lai rogoca kina na noda porokaramu oqo. Vakabula tiko yani vei kemuni kau nuitaka ni da na veiqaravi tiko ena matadredredre. It's important to like your job, e? Na cakacaka cava ga eda veiqaravi tiko kina, ka bibi oya me da na marautaka tiko na noda veiqaravi. Bula vinaka naita, Karalaini Muliaceva, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Emosi Nasivi, ni bula, ni bula vinaka. Solomone Turaga mai Muri, dou bula vinaka na sema tiko qori. Na sui vakamoca sa volitaki tiko ena Zion Shopping Center, 8 na dola dua na ivakarau se dua na veleti. Vakabula tale tiko ga yani vei kemudou mai Nadawa, dou bula vinaka. Na vavarau tale tiko ga kei na siga ni sucu ena marautaki tiko ni mataka. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, toso vinaka tiko na vakavakarau, na veivanua kece sara o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Na draki oqo vei keitou i California sa draki dina sara ga ni quru bisikete. Dou bula vinaka. Quru bisikete mai Toberua, oile, talima yaru, talima yaru. Quru bisikete mai Toberua, oile. Au gone ni yasayasa Moala, oile, Ratu Lawe Diriau, au na dau cibitaka, o Toto e Matuku vata kei Moala, oile. Noqu yanuyanu au rui domona, oile, na kena lomani. cava beka au na qai lakova o Ile. Kempa ipo, sa iro tiko, na tuba iloilo, a sereda vo. Kempa ipo, sa iro tiko, ena tuba iloilo. A sereda vo. Iri toka noqu iloloma moli o Ile. E sovea kei Eron, e sovea kei Eron. Iri toka noqu iloloma moli o Ile. Ni moce mai noqu yanuyanu o Ile. Siga cava tale beka meu taleva tale kina. Vili lai roi ka au da mosita o Ile. O Ile ina isa o Ile. Ai valu na isa o Ile. O Ile ina isa o Ile. Ena Radio Bula Duavata, dua na gauna lekaleka oqo da sa na sema sara yani kina vua na noda itokani Sera Saukuru ena vuku ni veiqaravi e vakayacora tiko ena matanitu levu oqo Amerika. Oqo vei kemuni na vakanananutaka tu se rawa beka ni oni na cakacaka ena matanitu se cakacaka vakamatanitu i Amerika se sega. Dua na kena ivakaraitaki oqo kau sureti kemuni sema tiko ga mai, keirau na veisemati tiko yani ena dua na gauna lekaleka ga oqo. Ologi tu ena veisasaga ni bula. Vaka me tao mai na ituvatuva. Colata galugalu, koli ena vosota. Ke ko tagi o cei tale me na rogoca. Na toso malua ni gauna era cata. Vei iko oqori sa iusutu ni nomu sala. Me vaka ni sa matua na bitu qai gata. O na serau vaka na siga qai cadra. Sereka na tabamu, uka yani vuravura. Noqu bebe koula, mai tusia noqu bula. Siwata na yaloqu, na kemu itotoka. Ni veilagi kece ko caqata o valuta. Ni veilagi kece ko caqata o valuta. Ko sa mai ranadi ni nomu isolisoli. Ko vuka e yasaqu, daru marau voli. Io dau lomani, ka kece daru rawata. Me luti iko ga ko tamada, cecere sara. Sereka na tabamu, uka yani vuravura. Noqu bebe koula, mai tusia noqu bula. Siwata na yaloqu, na kemu itotoka. Ni veilagi kece ko caqata o valuta. Ni veilagi kece ko caqata o valuta. Bebe koula. Bebe koula. Sereka na tabamu, uka yani vuravura. Noqu bebe koula, mai tusia noqu bula. Siwata na yaloqu, na kemu itotoka. Ni veilagi kece ko caqata o valuta. Ni veilagi kece ko caqata o valuta. Ni veilagi kece ko caqata o valuta. Bebe koula. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Ena Radio Bula Duavata, na dua na gauna lekaleka oqo da sa na sema sara tiko yani kina vua na noda itokani Sera Saukuru ena vuku ga ni loganiu, na veiloganiu, mai na veiloganiu ena veiyakavi ni Vakaraubuka. Ai, dou bula. Sa vakacava tiko beka na vaqara cakacaka? Io, dou bula vinaka. Sa toso vinaka sara tiko. Sa qai rawarawa qo ni sa qai yaco mai na work permit, e? Isa, vinaka. Ena sega tale ga ni leqa o nomudou nana lailai. Veitalia mada ga ni sega tiko na pepa. Oi, sa dina. A yawa sara ga. Ia, ena veivuke sara vakalevu kevaka meda kila rawa toka eso na ka me baleta na cakacaka era tu qo, e? Io, dina sara ga. Vinaka gona ga meda dau vakarorogo ki na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na cava? Na Veiloganiu ena Radio Bula Duavata. Na porokaramu vakarautaki ka dau veitalanoataki kina na veika me vukea na noda vaqara ka qarava na itavi vakacakacaka eso e Amerika. Rogoci ena veiyakavi ni Vakaraubuka ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemudou e Amerika, sivi na 1 ena 10 na miniti ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Viti. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sa mai vo toka e 23 na miniti me 7 na kaloko. Au vakaraitaka vua na noqu itokani se sasaga tiko koya me sema mai, se qai suka yani na cakacaka. Au tukuna vua, kevaka mada ga e 10 na miniti nodaru mai veitalanoa ena yakavi nikua, e sa talavo, veivakararamataki tiko ga vei ira na noda matavuvale, vei ira na noda itokani, na ra sa gole tiko mai, rawa tiko mai na green card, rawa tiko mai na vola ni cakacaka, vola tara ni cakacaka, na vanua oqo Amerika, se gaunisala cava e rawa ni ra caka, ra muria me ra yacova yani kina na cakacaka vakamatanitu. Noda itokani oqo Sera e cakacaka tiko vakamatanitu, veiqaravi tiko koya ena tabana ni, au kila na accounting se na accounts mai ena San Francisco, ni vosoti au, California, ina mai Sacramento. Ya na vanua e cakacaka tiko kina, ia na kena vakamatailalai, au sa vakanuinui tiko ni na sema rawa mai ena yakavi nikua. Na ka ga au via tukuna tiko ya, ni e sega ni loganiu duadua ga na caregiving, e. Kila ni vuqa vei keda e vinaka da mai tauyavu rawa ena caregiving, baleta ya na gaunisala totolo duadua e rawa ni tou mai rawa silini kina ni tou sa yaco rawa mai Merika. Ia kevaka e tiko na nodatou ivola tara ni cakacaka, tou qai sasaga yani ena veivanua tale eso, na veiloganiu tale eso. Me vaka na loganiu oqo, na rawa ni ko cakacaka vakamatanitu. Au a wasea tale tiko ga yani ni keirau a mai veitalanoa tiko kei Mr Kini Ratulevu ena vica na vula sa oti, ena draiva ni basi. Dua tale ga na tabana oya, levu vei kedatou sega tiko ni kila ni rawa ni tou draiva ni basi. Dua na ilavo vinaka, sau vinaka o ira ka ra sa draiva tiko ena basi, era draiva tiko, sega ni vaka na draiva ni basi mai Viti, e. Dua tani, ko oqo, iko, ni ko draiva ena basi, ia iko cakacaka tiko vakamatanitu ena county. County cava ga dou tiko kina, e. Dua tale oya, dua tale levu era sa mai cakacaka tiko ena rara ni waqavuka, ena rara ni waqavuka e levu tu na veimataqali cakacaka e rawa ni ko vakaitavitaki iko kina, se o mai curu tu kina na vanua ni cakacaka. Dua rawa ni ko cakacaka ga ena airport, se na rara ni waqavuka, oti ya sa qai tu na veitabana, se na veikabani ni waqavuka eso. Na rawa ni kaya e drau vakadrau na kabani ni waqavuka, ka rawa ni o ni mai vakaitavi kina. Se rawa ni o ni mai cakacaka kina. Qo e dua na ka au sa tukuna tiko vei ira kece ga au veitalanoa vata kei ira, kau kila ni sa ra rawa tiko mai na nodra ivola cakacaka, se na ivola tara ni cakacaka. Au sa dau tukuna ga vei ira, me dua vei kemudou e vale me lai cakacaka ena dua na kabani ni waqavuka. Qo na vuna o kedatou kece tou kila ni matai ga ni vanua, dina tou sa yaco rawa mai Merika, na matai ga ni vanua tou na via lesuva tale e Viti, tou na via vuka e Viti, ka lelevu ka lalai e yaco tiko mai Viti, na matavuvale mai Viti, e tou na via lako kina, e tou na via lesu tale mada i Viti. Koya au kila ni na vinaka me dua vei kedatou e cakacaka tiko ena kabani ni waqavuka, se mani kabani ni waqavuka cava, e levu tu, Southwest, United, American, na Dallas, I'm sorry, Delta, na Delta Airlines, levu tale tu na Spirit, na Virgin, na United. Koya, levu na kabani ni waqavuka era tu qo, rawa ni dua vei iratou na gone, se vei kemudrau na qase, rawa ni drau mai, dou mai cakacaka tu kina. Levu sara na veimataqali cakacaka, rawarawa, lako ga na internet, online, o raica na work opportunities era tu ena veikabani ni waqavuka oqo, baleta ni sa kevaka e dua e sa cakacaka rawa tiko ena kabani ni waqavuka cava ga, definitely, kevaka mada e dua vei iratou na gone, o kemudrau na itubutubu sa na rawa ni drau na marautaka tale tiko ga na veivukayaki sega ni saumi, e? Na benefits, e a dua na benefit levu ka era marautaka o ira era cakacaka kina, ni rawa ni o ni vakayagataka tale ga na benefit vata ga oya o kemuni na itubutubu. Koya, qai rawa ni ko veivukayaki ena vanua cava ga o vuka kina, dina ni ko na vuka tiko na standby. Ia, e sega ni dua na ka, baleta ni ko sa rawa mada ga ni ko lako ena veivanua eso o lako kina, e? Se da sasaga tiko kina. Oya na vuna au dau tukuna tiko kina, kevaka sa rawa mai na pepa, saga me dua vei kemudou e cakacaka ena, lai cakacaka ena dua na rara ni waqavuka tu qo, dua na kabani ni waqavuka. Even better, dua na kabani ni waqavuka, e? Sega wale ga ena airport, lai cakacaka sara ga ena dua na kabani ni waqavuka se na airlines tu qo, me rawa ni ko na marautaka tiko kina, se dau marautaka tiko kina vakamatavuvale na veivukayaki sega ni saumi. Ia na vei ira era na sauma e dua na ka, ena sau lailai sara na, o na sauma tiko beka ga na tax, qai rawa tu na veivukayaki, e. Koya dua tale na tabana kau sa vakanuinui tiko ena dua na macawa, rawa ni na dua vei iratou na gone iTaukei sa mai cakacaka tiko, veiqaravi tiko ena tabana ni waqavuka, rara ni waqavuka, e rawa ni da mai, keirau mai veitalanoa me na veivakararamataki tiko yani, veivakauqeti tiko yani, vei kemuni na se qai sasaga tiko mai, vei kemuni na vakanananutaka tu beka, au via lai cakacaka ena rara ni waqavuka mai Merika, se au via lai cakacaka ena dua na tabana, se dua na waqavuka, kabani ni waqavuka, se na airlines, e rawarawa sara, e. Koya, Au sureti kemuni dou sema tiko ga mai kei na nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti kedatou vata tiko mai ni sa vata oqo e 17 na miniti me 7 na kaloko. Totolo sara tiko na toso ni gauna, ratou vakaraitaka tiko mai na dau ni draki, ni tou na vakila tiko na draki suasua ena vanua levu oqo California. Ia, tiko ga na draki suasua mai na East Coast, era vakila tiko na draki batabata. Dua dina na draki batabata. Au sa rogoca tiko qo na domona na noqu itokani, ia se bera tiko ga niu se raici koya. Au vakanuinui ni na rawa ni tou na raici koya ena dua na gauna lekaleka ga qo, me rawa ni tou veitalanoa kina. Dina ni sa lekaleka tiko na nodatou gauna, ia sega na leqa. Bula, bula vinaka Sera. Bula, bula vinaka Una. Isa, vakavinavinaka vakalevu, au kila ni se qai suka mai na cakacaka, au kila ni dua na ka. E vakacava na yawa ni vanua ni cakacaka i vale? E taura tiko e, kevaka au na vodo motoka, e na taura tiko e 10 na miniti. Qo niu vodo, dau vodo train, e taura e 15 na miniti. Oi. Baleta niu na vodo train, au na lai sobu, au na qai taubale tale dua tale na block, ra dau kaya. Taubale tale dua tale na block, au na qai yacova na vanua au cakacaka tiko kina. Io, vinaka sa yaco rawa mai, e? Sa yaco rawa mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu taciqu na nomu lomasoli, rawa ni daru mai veitalanoa toka mada ga kina vakalekaleka ena yakavi nikua. Au a tukuna tiko ni kila dina tu eso vei ira na wekada era lomatarotaro tu se rawa beka niu lai cakacaka vakamatanitu i Merika se sega. Rawa ni nikua me vaka ni sa lekaleka toka na nodaru gauna, rawa ni vakamacalataka mada ga na cava sara mada e rawa ni cakava e dua. Kevaka sa tiko vua na nona ivolatara ni cakacaka, na cava mada na imatai ni kalawa me na cakava me rawa ni na lai yacova yani kina na vanua ni sa dabe tiko kina oqori. Ni bera mada ga oya, rawa ni vakabula mada ga vei ira na sema tiko mai, vakamacalataki iko mada ga taciqu, vinaka vakalevu. Vinaka, na yacaqu o Sera Saukuru, au marama ni Vanuabalavu. Au vakaitikotiko ena koro turaga o Sacramento, ena vanua levu qo Amerika. Au cakacaka tiko vakamatanitu ena tabana ni na Department of Social Services. Totoka. Sa vica na yabaki na nomu cakacaka tiko qori? Me na vula sara ga o Maji sa na veiyabaki vitu kina na noqu cakacaka tiko vakamatanitu ena social services. Tabana ni social services, e? Rawa ni vakamacalataka mada na cava sara mada dou veiqaravi kina na social services? Vinaka, na social services ena vanua levu qo o California, o koya e karua tiko ni tabana vakamatanitu e ka levu, e? E rabailevu. E liu tiko ga vei koya o CDCR, o koya na vanua ko ra laurai kina o ira na valeniveivesu, era laurai kina o ira na kaivesu, na sa qai tiko yani o social services, vata kei vica tale na tabana vakamatanitu, ka tiko tale eso na tabana ko era ka lalai sobu. Ia na social services, na vanua au veiqaravi tiko kina, au veiqaravi tiko kina, au veiqaravi tiko na human resources department, au qaravi ira tiko na o ira era cakacaka ena social services. Au veiqaravi tiko ena payroll, au qarava na kedra isau, o ira era na haitaki mera, se o ira mai tekivu cakacaka ena social services, o ira na transfer, o ira era sa vakacegu ka ra gadreva mera lesu tale mai. E levu sara na veitabana keitou tara na payroll department, ka mera tekivu kina o ira era via mai cakacaka, mera dabe donu tale ga ena sau ni tamata e dodonu mera dabe kina. E yacana vei keitou na salary determination. Keitou determine-taka na vanua me dabe kina, na donu me dabe kina e dua na tamata, tabu saka yani, o koya na via mai cakacaka ena social services wale ga. Tiko tale ga na tabana, o koya ena raica ni dodonu me dabe e dua na tamata e apply mai vei keitou, ni dodonu me dabe ena level se na vanua e dodonu me dabe kina na kena isau, e. Levu sara na ka keitou tara tale ga, keitou raica me na vaka na onboarding. Sa lako mai sa dodonu mo soli vei iko na document, na ivola kece. Ka vakatarai iko vakalawa ena matanitu levu qo Amerika se na vanua qo California, mo cakacaka kina vakamatanitu. Ni se bera ni da na veitalanoa tiko na, e dua tiko na kevaka iko na via mai cakacaka vakamatanitu, e dua, e tiko na exams e dau caka ena online, na gauna qo e dola tu online, me da cakava me rawa ni lako kina na yacada. Eda na qai rank taki, me qai lako kina na yacada ina tabana levu, se na Cal HR, ko e raica na matanitu levu qo, na vanua levu qo California, me na qai raica, me na qai kila ni o iko sa vakatarai mo na apply, se na nomu application sa rawa ni curu ena veitabana iko vinakata mo apply kina, e. Ia na ka levu mo iko curu na yacamu ina, na yacana na listing. Me curu na yacamu ina list ni cakacaka, e. Totoka. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu Sera, kena ibalebale kevaka o yau e dua au sa qai yaco mai qo Amerika, se au sa mai yabaki vica toka, au sa toka voli qo, au sa rawa noqu ivola tara ni cakacaka. E a sara ga na imatai ni ka meu cakava, e? Meu na raica mada io na website cava rawa ni lako kina e dua, me na qai sasagataka o koya me na biuta na yacana ki na list ka o ni vakamacalataka tiko mai qori. Tiko na beka na website? I'm sure there is. Io, o koya na lako ga na department, e dua tani tale na department ni matanitu, na yacana na Department of Rehabilitation, e? Koya raici ira na tamata ni da via mai cakacaka. Na o ratou kece na tabana ya, ratou cicivaka tiko, kevaka sa kaya mada kevaka o apply mai vei keitou, o keitou na qai kauta na yacamu ina rehabilitation, Department of Rehabilitation. O rehabilitation na qai tukuna vei keitou, io, o koya sa tiko na list. Ke sega, o ratou sa na update taka ga na nodratou, na nomu account. Iko na cakava na dua na account, ni se bera ni o dabeca veitarogi. O ratou sa na update taka mai na account ni iko sa tiko na list, se iko sa rank cava ena vola kerekere ni cakacaka vakamatanitu, e? Kena ibalebale, me biu rawa i kea na yacana, se me sasagataka rawa na veitarogi ko ni tukuna tiko mai qori. Na cava sara mada? Ena sasagataki liu na veitarogi, beta mo pasi, o ratou na qai raica ga na gauna o se bera veitarogi kina, iko na cakava e dua nomu account me tiko ena system. So na website cava e rawa ni lako kina e dua me qai cakava dua nona account, oti ya sa na bera ni qai au kila na ka lawa ka tarava oya me na dabeca na veitarogi ya, e? Vinaka. Iko na lako ina Cal HR, ko na tabana levu ko raica na vanua qo California, e, na cakacaka vakamatanitu ena vanua levu qo California. Iko na lako i kea, sa na qai tiko i kea na vanua mo lako kina, se na vanua, na link cava mo veitaratara kina, mo rawa ni dolava kina e dua nomu account, e rawarawa sara. Ni da vakamuria vavinaka na veika e tiko ena vanua ni link ni Cal HR. Ena coach iko vakadua ena vanua ni veitarogi. Se ena exam, e online kece na exam ni veitarogi. Ena dolava vei iko. Totoka. Na veitarogi. Na gauna ga o sa submit-taka kina nomu information ka kece, na information kece e lako vakadua ena Department of Rehabilitation, e? Eratou sa na qai raica tiko, monitor-taka tiko. Kevaka iko sa pasitaka dua na veitarogi, kaya mada iko sa via lako mai mo iko mai office assistant, se office tech. Iko na dabeca kena veitarogi, sa lako sara nomu maka, rank-taki iko na rehabilitation, sa na qai vakau tale mai vei iko na same link tiko ga, se na same email, sa na qai vakau mai kina ni iko sa rank vica tiko, iko sa rawa ni apply na veivanua, e? Oi. Ena qai biuta tale ga mai na website me rawa ni apply kina me baleta na cakacaka e sasaga tiko kina, e? Na website levu ni States California, na www.jobs. Oi. Io. .ca.gov. Dot jobs. California dot, yes. .ca.gov, e? Io. Vinaka. Oya, sa qai rawa ni lako tale i kea, qai vakaraica o koya na cakacaka cava e rawa ni sasaga kina. Io. Iko sa na biuta sara na, baleta ni vanua levu qo Amerika, e vidavidai vakalalai na cakacaka. Vakai keda mai Viti, keda receptionist, keda accountant, ni da sa lako mai na vanua levu qo, ni ko na dolava na website ya, sa na qai virita, kevaka iko biuta ga na accountant, ena viritaka mai vei iko na tabana kece sara. Veimataqali accountant, io. Iko na qai vawilika, e tu kina duty statement, vawilika kina na cava e cakava na itutu ya, se na cava na nona cakacaka na itutu ya na vanua, na matanitu, e? E sega ni rawa ni da lako me da mai apply accountant, oti e tiko ga na accountant, sa qai tiko na accountant one, tiko na manager accountant. Tiko na, e vidavidai vakalalai, na vanua iko kila iko rawa ni dabe kina, e vinaka me da dau wilika na duty statement. Me da vawilika, se me da lako ena kena, na cava sara mai na rules and regulation, e kovuta tiko na dua na cakacaka iko gadreva tiko, e? Me rawa ni o kila kina, o yau na, kevaka au sa mani tauri, qo sara ga eratou sa na raica tiko na ka meu cakava. Qo na duty statement qo, au dodonu meu cakava, e? Se rawa tale ga ni ko raica i kea, ena ganiti iko se sega, e? O na rawata na cakacaka ya se sega, e? Io. Koya sara ga qori. E vinaka me da vawilika, da vakasamataka, baleta o yau mada na noqu rai e duidui sara vakalevu mai na vanua, noda vanua, e? E vidavidai vakalalai ka levu na gauna, e taura vakalevu na noda gauna. Me da vakasamataka, me da raica na kena cakacaka, me da rawa ni kila na cava sara mada eda rawa ni cakava ena itutu e soli vei keda, e? Totoka, vinaka vakalevu. Au taro mada, na gauna ni gole mai kina, e sa tiko ga mai nomuni vakasama ni o ni na mai cakacaka vakamatanitu i ke? Au sega ni tiko mai noqu vakasama na mai cakacaka vakamatanitu, ni vosota. Sega ni. Ia au a nanuma tu ga meu mai cakacaka tu ga e dua na office. Oti au sa qai mai vawili, au mai tekivu na caregiver. Au mai veivuke vakalailai na caregiver, na qiriti ga mai na relief, au lako yani. Au tiko ga i vale, baleta ni ke ni tiko tale ga na lawa, e sega ni rawa ni tiko ga i vale o ira na gone. E donu me dua na qase me tiko vata kei ira. Me vaka ni cakacaka o keitou na qase na matavuvale, au sa mani tiko ga i vale, baleta meu raici iratou tale tiko ga na gone, iratou se vuli tiko. Kau sa sasaga tale ga meu lai tosoya cake na noqu kila ka vakacakacaka ena office, administration assistant. Au sa mani lako lai vuli, veivuke sara vakalevu kina na county Sacramento, ni sauma na noda vuli na gauna da mai sasaga se da kerekere kina, e. Na ka ga ni veitalanoa, na ka ga ni dina, au mai vuli, au rawata na vuli, eratou sa qai vaqara vei au dua na cakacaka, na imatai ni noqu cakacaka, au cakacaka na county. Na vanua era dau kau yani kina o ira sa leqa na nodra bula. Bolea vakalevu na noqu bula, ni baleta na vakalevu na cakacaka au mai cakava ina vanua, na coroner's office na yacana, e? Au yabaki rua i kea, oti au sa qai apply tu ina state service, koya sa ratou tauri au kina na state service. Kena ibalebale, nomuni mai tekivu, nomuni mai vuli toka ya, sa qai ratou biuti kemuni ena vanua ni cakacaka na county, vaka me sa qai dolava mai nomuni vakasama na rabailevu kei na vanua e rawa ni o ni toso kina, e? O vakabauta. Io. Io. Donu sara ga qori, na gauna eda mai, e dua na ka na vuli, ena meda vosota ga na vuli, e rabailevu kina na noda rai kei na noda kila ka. Na noqu rai au, e. Baleta e levu mada na ka au qai mai sotava na noqu gauna ni cakacaka, au se bera ni sotava vakadua. Ia ni da mai sa mai tu na vanua levu qo, e duidui vakalailai mai na vanua eda lako mai kina, e bolea vakalevu na noda bula. E ka vinaka kina ni da mai vuli, eda mai vulica na gacagaca ni cakacaka ena vanua levu qo Amerika, e? Qai vaya ni kemuni a sa veiqaravi tale toka ga vakalailai mai na vale tabacakacaka se na, io, na vale tabacakacaka, e? Ni a veiqaravi tiko kina mai Viti? Io, a veiqaravi tiko na President's Office mai Nasese. Koya sa dua na vakavuvuli levu ya. Ia, ni o ni mai vuli ke, tekivu mai na nomuni mai vuli, e vakacava na balavu ni gauna o vuli kina, me qai lai taura na nomuni vola, sa yacova sara na gauna sa dola mai kina na veikatuba eso ni cakacaka. E dua na ka au raica na vuli e dolava na veikatuba ni vei ira na vakabisinisi, vakatale kina na veivanua ni cakacaka, e. Na vuli au mai cakava ni sa au graduate, sa qai lako na qasenivuli ko e veivuke vei keitou, sa qai vakauta na yaca i keimami na graduation ena veivanua ni cakacaka. Tu tale ga era dau vakauta mai i koronivuli na list ni ra vaqara tamata me cakacaka vei ira, e. Koya na veitaratara e cakava na koronivuli, vata kei na veikabani e tu qo i Sacramento, e. O yau na noqu lako ina county's office, ratou kerea mai na county's office, ke rawa ni dua mai na graduate, koya graduate, ke rawa ni lako yani me lai raica tu mada na cakacaka. Au sa mani lako, au lai tiko kina via vula rua, au tara na cakacaka, sa mani ratou vakadeitaki au i kea. Ni ratou sa na tauri au, sa na gauna ke soli tu vei iko na galala, kevaka iko sega ni taleitaka na cakacaka, iko rawa ni lesu tale mai, mai wawa tiko. Era veivuke sara vakalevu na koronivuli, vakabibi tale vei ira na vaqara tamata me cakacaka. Ena na kena tovolei tiko me toroi cake na noda bula o keda eda lako mai vanua tani, se o keda na immigrants mai na vanua oqo, vanua levu oqo Amerika. Totoka, totoka vakaoti. Rawa niu taroga mada ga na koronivuli cava, na yaca ni koronivuli ni mai vuli kina ya? Io, au vuli Charles Jones Adult School. Charles Jones Adult School. Ia, vei kemudou mai Sacramento, kevaka dou lomatarotarotaka tiko se dou tekivu mada i vei, ia, dua na itekitekivu, e. Dou veitaratara tu mada ga ni kea, tekivu tiko yani na ilakolako, mai vakaraitaka tiko qo o Sera ni sa yabaki 7 na nona mai veiqaravi voli na cakacaka vakamatanitu, bera ga ni keirau mai veitalatala ena yakavi nikua, e dua ga na ka au via wasea yani vei kemuni na sema tiko mai, na noqu itokani qo o Sera, keirau se vuli vata mai Ratu Sukuna. Ia, keirau marau, keirau vakavinavinaka vakalevu ni keirau mai sota tale ina vanua levu oqo Amerika. Dina ga ni keirau dau veitalanoa tu mai Viti. Ia, na noqu itokani qo e sa dua na ka na vanua e lakova mai, na vanua e, au rawa ni kaya ni na Kalou ga e kauti koya voli mai kei na ratou na nona cauravou, e single mom, qaravi iratou ga na nona cauravou, cancer survivor, sa mai cancer stage 4, ni sa raica toka mai qori na vanua e mai yaco tiko kina na noqu itokani qo. Ko rawa niu kaya na Kalou ga e kauti koya mai. Ka koya au dau taleitaka meu sureti koya me mai wasea na nona italanoa, dua na siga keirau na qai mai veitalanoataka tale yani na nona ilakolako mai, ena nona valuta voli mai na cancer. Vakarua na kena sa voleka ni mai rawati koya, mai valuta rawa koya me yacova tiko mai na siga nikua keirau mai veitalanoa tiko kina oqo ena bula vinaka. Koya eda sa vakavinavinakataka tiko ga na Tamada Vakalomalagi, da sarava tu na nona cakacaka ki na nona bula yadua. Dua tale beka na ka ni via wasea mai? Vinaka Una, au raica tiko ni levu sa ra gole tiko mai na green card ina vanua levu qo Amerika, e. Sa voleka ni veivula da rogoca na matavuvale vou. Au via vakadreta tiko ga na noda kauta laivi vei keda na iTaukei na rere. Dina. Au lako mai ke, au levu ni vanua levu e tarai au sara ga na rere. Ia qai bolea vakalevu na noqu bula, meu lako, dua na ka e na vanua oqo na taro, e. Beta beka ni da sega ni kila vinaka na vosa vavalagi, se beta beka ni da dau raici keda sobu, sa yaga me da kauta laivi na rere, sa yaga me da na tara yani na vanua e rawa ni vukei keda, me da rawata kina na cakacaka vinaka. Au sega ni beca na caregiver, au vavinavinaka ni au dau sa rogoca oti vei ira na tiko ni tauvalenilotu ni best caregiver o keda na kai Viti. Au vadinadinataka. Io, kila ni keda cakacaka mai Viti, na veikabani lelevu, sa yaga me da lako mai, me da aim-taka tiko, se me da vakanamata tiko, o yau na mai rawata e dua na cakacaka vinaka, au na mai dabe e dua na office, au na mai vukei ira na tamata, ka vakabibi, au na mai vukei ira na iTaukei me ra rawata na ka au sa rawata, e. Au vakavinavinaka vakalevu vei ira na vakarorogo tiko mai, vei ira sa rawata tiko mai na green card, vei ira na gone era lako tiko mai me ra mai vuli, me ra mai vuli, me ra rawata sara na veika vinaka se na cakacaka vinaka me ra rawata kina na nodra bula ena vanua levu qo Amerika. Tadola tu na veikatuba, kau vakanuinui tiko kina, me da vakanuinui tiko tale ga vua na Kalou ni na vukei keda ka vakabibi ena noda toso mai na vanua levu qo Amerika. Vinaka. Au marau, au taleitaka vakalevu na ka ni wasea mai qori, ni da cakacaka mai Viti, levu vei keda da cakacaka tu, da cakacaka vinaka tu mai Viti. E rawa ni da kaya ni da cakacaka vinaka ena ka eda dau kaya tu mai Viti, io da qai lako mai Amerika, da mai tauyavu kece ena caregiving, e. Baleta ni rawarawa, da lako ga mai, sa tekivu mada ga, da sa gadreva sara ga na ilavo ena kena gauna totolo duadua, koya e rawarawa kina me datou mai tauyavu ena caregiving ni bera ni tou qai sasagataki kedatou tiko yani, e, ena veitabana tale eso. Au via tomana ga na ka e wasea o Sera me vaka na noda lako mai. E rawa tale ga ni tou mai rawata na cakacaka vata ga tou a cakacaka tu kina mai Viti, tou marautaka tu, tou sa qai lako mai Merika, e. Dau vaka tale tu ga ena noqu vakasama, Sera. Matai ni gauna au yaco mai kina ke na 2000, yabaki 2000. Au sa lako mai, sega tu na pepa, ia sega niu yalolailai. Vaka e qati na yaloqu, e, sa qai va tu ga qo na noqu vakanananu ena veigauna kece. Au sa biuti Viti mai, au sa lako mai ke. Au sa yaco mai qo na vanua levu Amerika, the land of opportunities. Na noqu bula e dodonu me toso cake tale, me tiko tale na dua na vakatagedegede vinaka cake mai na veika au cakacaka tu kina mai Viti, se au dabe toka kina mai Viti. Au sa yaco mai qo Amerika, it has to be better than that. Kevaka e sega, dau vaka ya noqu vakasama, Sera, e? Kevaka au na sega ni rawata na vanua au a tiko kina mai Viti, e vinaka cake vei au meu lesu tale i Viti. Meu lesu tale, meu lai cakava na ka au dau taleitaka tu, ia, koya, au se qai biu vuli ga mai, sa lai tekivu tu na cakacaka ina siteseni ni kakaburaki mai Viti, e? Kila, vaka au sa dau taleitaka tu ga. Ia, koya sa dau vaka tu ya noqu vakanananu, noqu vakasama, kevaka au sa biubiu mai kea, i ke, me toso cake tale vakalailai. Ia, au vakadinadinataka tiko ga, Sera, ni kevaka me da na vakararavitaka tiko ga na noda bula vua na Tamada Vakalomalagi, dina ni levu na gauna da lako mai da lutu, and that's okay. Ya na ibalebale ni bula ya, e, me da mai vakatovolei tiko, da sasaga tiko ga. Au sa mai dabe tale tiko qo na kena vakaraitaki ni ka ni wasea tiko mai qori, Sera, ni cakacaka mai vakamatanitu, se na cakacaka ka mada vaka i valenivolavola, e? Kei na vanua ni sa mai dabe tiko kina qori, vaka tale ga kina au rawa ni wasea tale ga, vaka tale ga kina na noqu itosotoso o yau. Qo sa mai ia tale tiko qo na kakaburaki, a sega niu a vakasaqara mai na kakaburaki, koya au sa rawa ni kaya ga kea ni da vakararavitaka tiko na noda bula vua na Tamada Vakalomalagi, eda na kurabui, eda na qoroqorotaka ga na vanua e mai biuti keda kina, e? Keirau mai veitalanoa tiko yani na veitokani qo, we go back a long way. Keirau vakavinavinakataka ni se soli tiko na icegu ni bula ka rawa ni keirau mai veisemati tale tiko, keirau mai veiwasei yani. Vakanuinui ni na rawa ni na vukei kemuni tale tiko ga ena duidui vanua ni tiko kina, duidui roka ni bula o ni tiko kina, and that's okay. Kevaka koya ga au dau wasea tiko, Sera, ke rawa ni da sasaga tiko me da vakavinakataka na noda bula, 1%. E cava rawa ni tou vakavinakataka nikua, mai na noa ni mataka me vinaka cake sara. Au kila ni na rawa ni na vakaibalebale na noda tou itosotoso ena veisiga. Vinaka vakalevu, my sister. Dua tale beka na ka ni via wasea mai na yakavi nikua? Au sa via vakamoce tiko ga yani, kalougata tiko na bula. Vinaka. Happy President's Holiday. Vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, daru qai veitalanoa tale tiko. Au nuitaka ni rawa ni na veivuke vakalevu vei kemuni na veivanua eso ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, na veitalanoa tale ga oqo sa na mai cava tiko kina na noda iwase ni gauna ena yakavi nikua, Vakaraubuka na ika16 ni siga ni vula o Feperueri. Nuitaka ni o ni a marautaka na noda gauna vata. Kevaka o ni calata, sega na leqa, na vuna au dau vakavinavinakataka tiko kina ni tiko na noda tou vatavata na YouTube channel, ni qai sema yani kina, subscribe kina, rawa ni o ni qai lai rogoca tiko kina na veitalanoa oqo, neirau veitalanoa kei Sera Sokuru ena veiloga niu, vaka tale ga kina kei Miss Florence Nedi, na immigration attorney, ka veivakararamataki tiko yani ena veika eso sega tu ni da kila, ka rawa ni na mai rawa tale tu ga kina na noda tou pepa ni tou mai tiko ena vanua levu oqo o Amerika. Nomuni itokani qo, Una Vunidakua, au sa vakanuinui tiko yani ni na dua na mua ni macawa vinaka vei keda na mua ni macawa oqo. Tou na qai mai sema tale tiko ena yakavi ni Moniti, oya na President's Holiday vei keitou ena vanua levu oqo o Amerika. Vei kemudou mai Viti, siga levu ni Tusiti, tou qai mai sema tale tiko yani kina. Me yacova na gauna oya, ni tei vakacegu.